Ulèe cit, cit, cit lah ulèe. Nah, main, main. La ilaha illallah. Cit. Ha? Nyoe, oh, al-luzumu qutubi'at, yang lazim diikut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi ya nabiyal ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Syukur pujoe saboh keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah meunan neubri taufik, hidayah, serta inayah pada malam nyang mulia nyoe, neubri keuseumpatan lé Allah untuk trok talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang teupeurayeuk lé Allah dan tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Seulaweuet serta saleuem keupada Habibina Khatamin Nabiyyin, peunutupan banmandum nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet serta saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia keupada gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai peungajian, pimpinan majelis taklim, nyang mulia imam masjid, panitia peungatur masjid, nyang mulia keupada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggotanya, Teungku Mukim, Sekdes, Ketua Pemuda bandum, pemuda-pemudi nyang ka beususah payah neuilah daya neupeugét acara nyang lagée nyoe rupa. Nyang mulia keupada panitia, nyang mulia keu mandum kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nyang mulia keu mandum para tamu undangan nyang ka hadir nibak teumpat nyang mulia nyoe. Jadi, malam nyoe tanyoe talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Nyang geubeuna maulud tatkala maulid. Nyoe malam nyoe neupeugah lé Teungku Geuchik bunoe, gampông tanyoe nyoe lhée boh meulasah. Teuma meunyoe dumna ureuëng lhée boh meulasah nyoe, alhamdulillah, ka lumayan. Mudah-mudahan ke depan beumeutamah bacut. Ilôn nyang jeuet keu meupikiran, peujeuet meunyoe ureuëng jak cok péng BLT soe rumoh. Peujeuet meunyoe bak peurayeuk uroe lahé Nabi mantong nyoe-nyoe keuh. Seubeunarnya, tanyoe nyoe udeb ka di ambang pintoe kiamat. Kon masalah kiamat kubra. Nyoe masalah kiamat sughra, kiamat ubit. Nyang keudua, tanyoe nyoe udeb dalam keuadaan beuncana musibah. Dalam 2020, 2019, keunong musibah taun corona. Dan lom ka meusambong deungon beuncana banjir. Walaupun hana tarasa tanyoe, rasa lé ureueng nyang laén. Nyang keulhèe, kadang-kadang tarasa musibah, keuneuk jak ulang. Padé pajoh tikoh, padé pajoh lé kiamat. Beuncana lah meuturi-turi neubri Allah. Tapi, keurinduan, keucintaan tanyoe keupada Nabi, padum na rasa rindu dan sayang keu Nabi. Inoe memang nyoe sabab taudeb lam donya nyoe hana peureulèe pahala. Andai geupeudeuh pahala jak beuet, nyoe manusia jimupoh-poh jak cok pahala jak beuet. Andai geupeudeuh, tapi Allah hana geupeudeuh. Pakon hana geupeudeuh pahala jak beuet, takot jiseumopoh jak cok pahala nyan. Makanya Allah hana geupeudeuh pahala jak beuet. Beumacam pahala nyang tamita lam donya nyoe tujuan jak woe lam kubu. Tanyoe, peurjalanan tajak paih brat jiôh mantong. Tanyoe payah talalui hari esok. Nyang geumaksud hari esok kon singoh, kon lusa. Sikureueng boh hari esok. Nyang peurtama, mati. Nyan hari esok. Nyang keudua, kuburan. Nyang keulhèe, al-muksu fil kubur, meunatap lam kubu. Nyang keupeuet, keugelapan kuburan. Nyang keulimong, bangkét. Nyang keunam, hisab. Nyang keutujôh, mizan. Nyang keulapan, sirat, tutoe siratal mustaqim. Nyang keusikureueng, syeuruga dan neuraka. Jadi, nyang tausahakan jinoe nyang tujuan ata akhé. Meunyoe kon syeuruga, neuraka. Dua boh sagai. Jadi, bak talalui nyoe, bèk ilèe. Na galak keu syeuruga? Galak, kan? Na hawa tamong syeuruga? Hawa. Tapi, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, neubi, lôn lakèe keuridaan Droe, lôn lakèe syeuruga Droe, ya Allah. Rindu nyan syeuruga. Malah kadang lheueh seumayang tabaca lom nyang meunyeutôt ngon syeuruga. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'ala naril jahimi. Fahab li taubatan lagée anoe di binéh pasi. Oleh sabab nyan neubri taubat keu lôn ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah bak kri Syikban. Nyan lam kitab Bajuri nyan. Soe nyang tem baca lheueh seumayang Jumat, insya Allah, "La tamutunna illa wa antum muslimun," han maté keucuali dalam Islam. Han maté keucuali dalam Islam. Jadi nyan baca Ilahi as'aluka al-firdaus al-a'la wal aqwa 'ala nari jahimi, fahabli taubata waghfir dzunubi, fa innaka ghafirul dzanbil 'azimi. Oh, nah, ya. Meunoe nyang panyang lôn sambông laén. Cuma nyang baca peuet boh bait saja. Jadi dalam bacaan nyoe, di dalamnya na menyangkut dengan syurga. Tanyoe pingin beutamong syurga, rindu keu syurga. Tapi ureuëng meunyoe peureulée tamong syurga, payah lewati nyang geupeunan maté. Rindu beutamong syurga, hanjeuet tatamong syurga dilée meunyoe gohlom talalui maté. Nyoe syurga galak, maté bék, peue sira? Na yo maté, yo rindu. Syurga galak, galak. Makiban tamong syurga meunyoe maté? Beumaté dilée baru tamong syurga. Aku meunyoe tatanyong bak ureuëng, ka siap maté, bék lôn seutôt nyan. Nyoe bah maté nyan, bék lôn seutôt. Ci meubacut hana siap maté. Nyang keujeuet, ureuëng sakét, cok mé rumoh sakét kon teubiet maté. Peue cit? Usaha, mita ubat. Meunyoe na umu, na ubat. Nyang keujeuet, cok ureuëng sakét, mé rumoh sakét kon teubiet maté. Peue cit? Jak mita ubat. Jak mita ubat. Meunyoe memang ka troh ajal maté, tak beurangkaho tamong maté. Nyang keujeuet nyoe deungon taingat maté. Allah geusöm maté lhée macam. Nyang peurtama, teumpat maté nyoe han geupeugah. Nyang keudua, seubab maté han geupeugah. Nyang keulhée, watée maté han geupeugah. Nyang keu, Nak lôn, nak lôn meubuet saban. Boleh meutrang tu agak. Nah, khusus agak 20. Nah. Allah geusöm bak maté lhée boh. Nyang peurtama, teumpat maté. Nyang keudua, seubab maté. Nyang keulhée, watée maté. Nyoe geupeugah. Tapi syukur hana geupeugah. Meunyoe geupeugah pun meungerikan. Meunyoe geupeugah, nyoe kah malam teungoh meuninggai. Beutôi ka lheueh malaikat ata rumoh ka lheueh habéh saleuem. Assalamualaikum, sama malaikat. Dua bicé nyang bahwa kah uroe Jumat nyoe meuninggai rumoh pun. Tamong lé rumoh nyoe, assalamualaikum, waalaikumsalam, kah dua bicé meuninggai uroe Rabu poh 2. Masa ureuëng gampông bagi tamong malaikat, nyoe ureuëng ngai hana jak lé udang. Jadi nyang bukan nyang jak udang deh, uroe Rabu meuninggai kubur udang tu. Tapi syukur hana peugah kan. Jadi ka pengumuman masa. Ya kan? Lagée musibah, musibah hana peugah. Meunyoe peugah musibah, peugah dia. Tapi hana peugah. Jadi kampung nyang lam iwung. Ka kuplueng manoe plueng ka lam iwung. Hana teupeu dia lam iwung. Andai dia teupeu, hana siap. Masa musibah hana teupeu. Nyoe kah woe ba dakwah mupok meudoh. Nyoe na hana woe. Geuduek na ka nyoe woe bèk-bèk mupok meudoh. Pangkok masalah jih mupok nampak. Tapi mupok-mupok pih hana ubat. Nyang keujeuet musibah syukur hana peugah. Nyang geupeugah peurang hari udép. Lagèe hana geupeudeuh malaikat. Pakon hana geupeudeuh malaikat? Meunyoe geupeudeuh malaikat pih boyô. Nyoe malam nyoe beuyakin droeneuh, malam nyoe malaikat bujai droeneuh. Hana deungoe, karena tanyoe ngon malaikat laén alam. Tanyoe alam malik, malaikat alam malakut, alam hana takalon. Jadi malaikat malam nyoe na droeneuh. Lam kitab I'anah lé Fathul Mu'in. Jadi lam kitab nyan geupeugah teumpat peurayeuk uroe lhèe Nabi, malaikat dari langèt geutreun. Tapi hana. Nyoe nyang deuh dia. Meukeue deuh, hana, hana deuh, meunoe. Dikeue dia ureueng sampai malaikat meunekah. Pat, daun nyoe. Pat apa dia? Oh, nyoe Allah. Tidak, malaikat meuteudeuh. Karena kita tanya, nyoe malaikat peue? Jaweueb, malaikat maut. Mam malaikat maut kan, kan, man. Ada, oh, ya. Oh, that, malaikat maut sampai. Karena kita tanya lah. Nyoe di dalam samping, nyoe pun di dalam, dalam pun ya, jawab, jawab. Bukan, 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 bukan. Tapi syukur Nabi. Nyang malaikat mulia malam nyoe. Karena peuneujeuet Allah nyang paling le malaikat. Keudua binatang laôt, keulhèe baru jin dan manusia. Nyang paling le malaikat, ujian malaikat. Jadi malam Lailatul Qadar dan beutôi ngon batèe-batèe lam bumoe leubeh le malaikat. Beutôi malam Lailatul Qadar. Salamun, beutôi dara rumoh di Abi Halim. Cuma nyang hana geutamong padub-padub rumoh rumoh. Rumoh jih minuman arak, rumoh putus silaturahmi, rumoh na asèe. Nyang hana tamong. Jadi meunyoe na asèe lam gampông, ka jipih na. Karena asèe nyan geupeujeuet dari di babah Iblih. Jadi meunyoe rumoh na asèe, malaikat hana tamong. Jadi meunyoe rindu keu malaikat, pih na asèe. Ha, meunyoe peurara asèe, malaikat hana tamong. Sidroe teungku na asèe lé bui, sabab kamoe teurimong lé na asèe lé bui. Hana asèe lé bui hana peue. Mana hana peue, sabab bui hana lam gampông. Bui lam uteuen, tapi asèe lé bui keubah lam uteuen. Meunyoe asèe lé bui keubah di rumoh, jadi rumoh soe? Ha, takam soe ka jih. Makanya jih asèe hana peulara, hana peulara asèe. Nyan ban. Jadi, bicara tentang kematian. Nyoe malam nyoe malaikat nyoe. Jadi, meunyoe ureueng sewa sound keu maulud, dak jeuet bèk udép lagu cik-cik meugreb-greb. Karena lé-lé meugreb cik-cik-cik, blum-blum-blum, cik-cik-cik, blum-blum-blum. Dak jeuet bèk udép lagèe nyan. Sabab nyoe teumpat peurayeuk uroe lhèe Nabi, malaikat geutreun. Bang geutreun nyoe cik-cik-cik, blum-blum-blum, tu malaikat nyang laén bak saya. Karena hana göt, nyan, cik-cik-cik, blum-blum-blum, barang di dalam blum, barang that, ulat tu, untuk mau ke bangku ni, hana göt. Jadi, ureueng sound, meunyoe na sewa sound keu maulud, udép zikir-zikir mantong. Peulom deungon keuadaan corona, ha? Karena zikir-zikir corona udép bak sound, kadang-kadang acara ceramah. Ya, bèk cik, cik, cik. Hana indah, sabab nyoe teumpat maulud. Hana indah. Lagèe manoe jih, buah taksir fil makan. Buah taksir fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Bèk ilèe, meuseu rinang, meuseu na blender, pat neupeuduek, ubak ruang tamu, ubak dapur. Meunyoe bak ruang tamu neupeuduek blender, sibuk jamé. Teungoh boh haba, jeng. Hai meuboh haba, kok sibuk blender. Blender bak dapu, batèe neupéh bak dapu, kilang bak ruang teungoh. Masa kilang bak ruang tamu? Nyoe yong ma binéh gob beurapa? Hana wa taksir fil makan. Makajih meunyoe wa taksir fil makan, meupat teumpat. Bungong dikeue rumoh. Tapéh lam rumoh. Nyoe tapéh bak binéh rumoh that. Hana wa taksir fil makan. Cok tapéh lam. Boh bungong lam tapéh. Ha? Tapéh lam rumoh, boh binéh rumoh. Nyan urusan ureueng inong hana payah. Na payah selamat tu tak ureueng inong sabot droe. Ulôn watèe 20. Asai ureueng inong asai piep kuliah na laén buet. Pot bungong bak leubô, pot bungong bak leubô. Wa peue keuneuk lom deh. Kamoe nyang muda-muda, piep kuliah cit, cit, cit lom deh. Nah, main lagi, main lagi. Asai-asai bincang nyang dia, la ilaha illallah, cit. Ha? Nyan, oh, al-luzumu utubi'at, teuh nyang lazim diikot. Al-luzumu utubi'at, teuh nyang biasa diikot, mana diikot dari tindak nyang beutôi. Naudzubillah. Bagi abang-abang, nyoe sadar, nyoe sadar juga boleh. Maksudnya, tok cit bak lôn hana urusan, kon ata lôn cit ata wong penghu ata Cina. Ata Cina nyan. Cina pane jak syeuruga, na meunan Cina. Satelit tepat dulé maén lé. Na satelit maén cit, kan na teuh geukoh tower inoe di lam teubai, buleuen hina tagoyang. Keucuali nyang tôb cit neugara. Pak Jokowi tôb, nyan hase tôb sabab maén neugara nyan. Tapi meunyoe kon neugara tôb, hana jitôb. Geujinoe, tapeugah akan meunyoe patéh, alhamdulillah, hana patéh, alhamdulillah. Ulôn meuretak muda-muda dan ka sayang ke. Teubiet dari lam teuba jak u Bruno lhèe-lhèe saboh dak. Trok bak warong kopi duek, hana peugah balek. Nyoe meunoe sama-sama bak haba lé, trok bak warong kopi hana balek. Saboh-saboh. Kopi sekarang kah? Nyang ngon ka ijak ngon tu hana jeuet. Nyan ban, nyan ban rusak, ha? Cina nunggu hai seluruh Cina. Jepang, pakon Jepang teknologi tinggi Jepang. Jepang nyan jok polpen, hai tueng mak nyan meuuram, hai tueng uram polpen, ujong mak nyan jok. Sabab meunyoe jok uram, dan balek, habéh watèe bak balek-balek. Tapi meunyoe jok ujong, jok mulai laju. Ha, mak nyan jadi kadang watèe Jepang. Jadi teknologi Jepang tinggi, mak nyan watèe dibutuhkan. Jepang nyoe tamong lam rumoh, ulèe seuleuet dari keue. Nanti batu iek sok jak nyoe. Ureueng Aceh, innalillah, lillah. Cocok tu, di teungoh jeuem habéh watèe dah. Nah, jadi teknologi Jepang tinggi, teknologi Jepang, motor Jepang göt. Kereta apui Jepang pun göt lam tanoh, per jeuem itu. Lam tanoh kereta apui. Kita nyoe ya, tu tanoh, Pak Guru Manih, ni bodoh. Teknologi tanyoe Aceh kureueng, tapi agama kuat, iman tahan kon. Tapi meunyoe teknologi Jepang iko, moto Jepang pun göt ka trok binéh hana leupeue. Moto ureueng Aceh pun göt, boleh tamong ka jalan lagi laén. Pabriknya, pabrik dah lama dia. Ada ureueng Aceh pun göt, kan? Moto Jepang pun göt, moto mol pun dia, pada ureueng Aceh pun göt nyan. Nyan ipo, ipo, nyan ipo, ipo, apa dia ipo. Makanya Jepang hai tem meurugoe, Cina hai tem meurugoe. Beutôi na peugah droe meu'en cit meunang, kon nyan, bèk patéh. Hebat kejadian simpang di Malaysia Timur. Jih sampai Honda payah pulo lalu cit. Honda payah pulo. Nyang saboh kejadian meurasa gara-gara cit buat lalu rumoh lé, oh, ya Allah. Lhèe lé rumoh, ini nak ada lhèe, na lé. Walaupun lhèe, woe, balik lhèe kah, na lé. Kita penuh kain motor. Cuba deh, dari dia. Tengah malam, dari dia. Pani, kumayang tu kau, kau naik pek-pek na. Ah, kau, kau buat na. Saya duit dah rukung lhèe lé, na lé. Jadi, dari lhèe macam. Yang pertama, tiga kheun. Contoh, meusti sidroe linto jak kheun keu dara barô. Kah ka meutri, kah ka meutri, kah ka meutri. Lhèe goe kheun lam saboh watèe. Nyan ma lhèe jak. Tiga kheun, lam malam nyan yue kheun. Kheun ma dara barô, kah ka meutri, kah ka meutri, kah ka meutri. Lhèe goe kheun. Nyan lhèe. Nyang keudua, nyang ka habéh dah. Kah ka meutri lhèe, nyan lhèe cit. Nyang keulhèe, kah ka meutri keudua, nyan pih hana lhèe ulok-ulok dah. Masa tri keudua. Ha? Jadi nyan lhèe macam nyan dari lhèe bèk mayang-mayang, nyan hana jeuet woe lé nyan. Barô woe lom payah mita si muhallil. Meunyoe ureueng surah Aceh, peucina buta ilèe. Nyan hana jeuet woe lé. Nyan hana peue nyang moe-moe nyang trok lom bak tanoh hana jeuet woe lé. Maka teuga teupeungoh tanyoe meukawen ngon gob. Cit payah kawen. Walaupun deungon cara teuk bang meukawen ngon lôn lé ni tu untuk nutri lôn nyeki ni. Betul bang kawen betul tadi cit. Peurumoh dia malaya lagi. Di tu awai tinggi dah mereka itu. Kerja lah. Jadi dalam menteri fikir. Mudah-mudahan dah bak cri cri cri. Memang ureueng inong, ya, ureueng inong na mantong pikeran dit, lakèe meu'ah ureueng inong. Dan ureueng inong pikeran hana le ureueng inong. Cit ka lheueh lam kitab Sirus Salikin, cuma ureueng inong. Ureueng inong cit akai, nafsu tiga ureueng inong. Akai saboh. Nafsu sikureueng. Geutanyoe akai sikureueng, nafsu saboh. Tanyoe akai, tanyoe akai. Kamoe di kalipu le kamoe agam, ureueng inong na dit akai dit. Maka ureueng dit akai bèk that tabeunai. Meuaneuk miet meunan lam haba, meunyoe tanyoe mak beungèh keu aneuk miet, berarti keu aneuk miet salah tanyoe ulo-ulo. Kan leupah aneuk miet hana peunoh akai, leupah leupah lawan jih. Maka ma ulo-ulo, ha? Taboh ié nyoe pulang-pulang, ini hari itu pun, hari itu pun, ya, tu. Masa aneuk miet nyan ka jeuet keu ayah, nyan keuh nyan. Paham keu peue? Kun payoh bu, aneuk payoh bu, juga bu, bu, di dalam jauh dah. Payoh bu. Tapi, terpaksa cit. Ijih hana teu'oh peugah nyang bahwa leumah ka troh, hana teu'oh peugah ka na di mata ubit. Maka jih seharusnya ureueng inong beupaham cara-cara nyan, lagèe ureueng inong paham, aneuk miet timoh nyan lagèe bu. Aneuk miet gob beudeuh na peunah ibu dari bu, mak, bu, nah. Hana kan? Tapi kalau si, deh. Tapi ureueng inong bom. Nyan teungoh duek ramé-ramé, geucok ija sawah, duek di dalam kama. Bobon agama, ya, bi, ya, aneuk miet deh. Muphom, imoe nyang muphom. Kamoe agam nyoe, di rumah dia balon. Keupeue badan dah ini? Makanya kamoe agam hana muphom. Seharusnya tanyoe agam ngon ureueng inong bèk peugöt masalah. Ureueng inong cit memang ureueng dit akai, jadi bèk peugöt masalah. Syukur tanyoe ureueng inong paih lé geubantu tanyoe. Peulom droe ureueng biet, cit lé ureueng inong droe lom dah. Seumula ureueng inong, tarék lambu ureueng inong, piléh jeumah ureueng inong, sampai bak kok beuet ureueng inong dah. Na nyang model peulara leumo, jumpu-jumpu ureueng inong puwoe. Sayang, sedih ureueng inong. Woe blang seumeurah, hari seumeurah seumampoh, pèl rumoh, hari nyan sambong, peuduek bu lom, ya Allah. Di aneuk miet lom, oh, oh. Peue hék tanyoe, hék tanyoe leubu. Beda hék tanyoe. Hék tanyoe hék badan, tawoe taéh tanyoe. Ureueng inong ada hék badan pikiran tanyoe. Keu cara yoh sinyak nyoe belum nama sapu, ibu dari pajoh yoh tanyoe dan. Tanyoe hana pikiran na. Kira-kira mana saja, dia boleh ke kabu pun ke mana. Dia boleh bukan semua pun, berarti kalau ibu boleh apa. Tapi selesai, makanya ureueng inong bèk buat masalah. Sayang ureueng inong bèk ceri berapa. Makanya, bicara main chip, nyan istilah meunang nyan hana apa. Dipeungeut, dipeungeut. Nyan kami tak tian nyan, nyan ilmu nyan. Bèk berarti, Cina cara tak mencapai. Makanya, apa kena peungeut? Hana teungku na meunang pulsa, tiga meunang, le idong melot. Le lalu meunang, kan nak peugah. Nan mantong judi, judi menjanjikan kemenangan, tapi bohong. Judi menjanjikan kemenangan, tapi bohong. Tidak, hana. Nyan makanya. Jadi, nyang boleh peugah, tanyoe, bicara tanyoe mati. Mati hana peugah teumpat. Meunyoe mati tanyoe ateueh gunong, barangkaban ateueh gunong. Meunyoe mati tanyoe lam blang, barangkaban lam blang mati. Paham itu? Si Nadim dalam kitab Alim Muta'alim, sahabat Nabi Sulaiman. Iduek-duek Nabi Sulaiman, sering jak bak rumoh Nabi Sulaiman, iduek lé keudroe. Bak saboh uroe trok malaikat maut. Geudong bak pintoe beungieng Nabi Nadim. Pandang, iyo, Ingieng lé bak bidôk, ikalon lé u yup, ijeumbok lé, mata teuh jih. Keudai sukeh Nabi Sulaiman. Na siat malée mo gadôh, na mo lé gadôh. Lé gadôh nyan sukeh. Ya Rasulullah, nyang dong bak pintoe meunoe soe nyan? Nabi Sulaiman tanyong. Nabi Sulaiman geuteusoe-soe. Nyang dong bak pintoe nyan keuh nyan nyang peupisah lakoe ngon peurumoh. Nyang dong bak pintoe nyang peupisah aneuk ngon mak. Nyang dong bak pintoe nyang peugadôh keulezatan dunia. Nyan keuh nyan malaikat maut. Malaikat maut hana lé ilôn. Pakon ka bunoe ka mata ka teulông lé Nabi, kata. Teucok ju nak pinah lôn nyoe biak ngon teuk tadi keunan tinggai teucok ju. Hai ho lôn pinah, neupinah laju lôn nyak thom gadôh tadi. Ka bunoe ka geungieng di lôn nyan tadi ka cok lôn. Hai ho lôn mé, neuthom lôn neuthom. Nabi Sulaiman na angén, angén jipeupeurintah. Angén beuet sinadém. Icok lé angén jipeupo nadém ateueh Bukét Hindi. Jiôh dari istana Nabi Sulaiman ngon Bukét Hindi jiôh. Cok lé angén jipeupo suet plak ateueh gunong, ateueh Bukét Hindi. Wah, ipeuduek imam geuhnyan malée mot. Tidak mungkin malée mot lom. Baik malée nyoe pat nyan lagoe. Nyoe pat lom. Membunoe idéh nyan lagoe. Bunoe idéh. Mambunoe keunoe awak peurintah. Mambunoe kah sebenarnya maté kah ateueh bukét nyoe. Teuma watée lôn jak cok nyawöng kah bak rumoh Nabi Sulaiman. Jadi lôn hana kucok idéh sabab keu idéh maté. Jadi kujak meunoe bak kalon-kalon nyan nyak kawéh. Jadi malam nyoe kadang na nyang galak-galak mah reuloh. Tapi meunyoe ulôn ka troe keumatian, ka rasa lé lôn. Karena tanyoe di bumoe mantong meujak 40 uroe di langét ka maté. Sabab tanyoe nan tanyoe mandum na bak kayée Sajaratul Muttaqin, di bawah aras bak kayée. Ubé na nan manusia na nan bak ôn kayée nyan. Jadi soe nan nyang teuh maté. Ureueng ka teuh ôn kayée nyang layang-layang, rhot lam leumo malaikat. Bak geukalon si fulan bin si fulan. Nyang geucok ôn nan nyan, nyang keu nan teupo. Jadi meunyoe ôn kayée ka lurôh, di donya meunyoe ria-ria that. Meunyoe dahô-dahô that. Akhé lôn mandam ureueng. Meunyoe geuh pada kupi hana lé haba duek. Nabi Ibrahim. Mata baik. Apa meunan lôn dahô? Jangan balik perasaan nyang ka laén ôn kayée ka teuh. Tapi nyoe bèk enteuk ka jak bak keudè kupi, meunan ka dahô-dahô, ayo mata dahô. Nyang meunurot hi jadi kan hana candi kan. Bila ôt pun dia péng bilah tan nyoe. Hana taturi nyang teuh dahô tu, meuninggai nyang teuh dahô na péng. Jadi meunyoe ureueng ka maté rasa keudroe tuboh, perasaan tanyoe hana mangat lé. Adak buet dan peubuet ka aneh-aneh. Beurokon kadang tanyoe buet keujak keuneuk, bak saboh uroe ka saboh kayée. Ka saboh kayée di dalam poh ka tamon. Keupeue kayée, Pak? Kau di uroe tu. Padahai meuninggai nyan tu. Aneh-aneh buet tu. Jadi nyang keupeue nyan dia hana teupeue. Kiban cara dia, pokoknya dia tahu kematian dia terasa keudroe kadang. Jadi nyoe tanyoe ngeri maté bak hana ujan. Jadi watèe ureueng na that ureueng adak ngon pengumuman jeuet keunan that. Jadi ureueng buet pengumuman maté, bèk lagèe ureueng jak cok péng bèk até. Pengumuman nyoe tanyoe uroe Rabu nak cok péng, mandum-mandum neuteubiet, neumè bulan, nyoe kali nyoe na tuh repo, ka teubiet. Bèk meunan. Peugot pengumuman maté beumengerikan, untuk nasihat ureueng gampông. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe nyan geudeungoe bijèh-bijèh lé Pak Jaro. Hana seumula lé. Keukeum mangat ya, ya Allah. Pakon ureueng rumoh ka hana lihat tak tu kong kok kot. Kujeuet ka ulèe pengumuman. Nyan meunyoe lagèe nyan pengumuman, tham, meunyoe lagèe nyan pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi Habéh pengumuman nyan ka meuninggai lom bacut. Payah na ureueng keujantongan di rumoh, bak deungoe pengumuman lagi, ya, yo, meuninggai lom. Makanya jih naseuhat ureueng bermacam cara jih. Nah, maté lé peugah. Jadi ureueng maté, brat. Jadi lé geukheun ingat keu maté, kan? Ingat keu maté, ingat keu Tuhan. Jadi ureueng baru ingat keu maté, beuseuring jak bak kubu. Nyan ingat keu maté. Jadi ladôm na ureueng tham jijak bak kubu. Memang na hadis, "Kun an nahaitukum an ziyaratil qubur." Kheun Nabi, lôn pernah lôn tham bèk jak bak kubu. Nabi pernah geutham jijak bak kubu. Karena yoh masa nyan agama gohlom kuat, akidah gohlom kong. Ureueng watèe jak bak kubu, jak mo bak kubu, jak garo-garo kubu, jak antok-antok droe bak kubu. Jameun jahiliyah, na nyang upah ureueng mo ateueh kubu. Sabab soe nyang brat mo, ureueng dalam bèrèh. Ipupah gob, ipupah. Meukeuyue mo ureueng lhèe droe. Oh, jak jameun jahiliyah. Makanya Nabi geutham, bèk jak bak kubu. Sabab akidah gohlom kong, agama gohlom kuat. Watèe agama ka kuat, akidah ka kong, kheun Nabi, "Fazuruha, ziarahlah kubur. Fa inna tuzkirul akhirah, jak bak kubu ingat keu maté." Jadi, jak bak kubu. Meunan jak bak kubu, uroe. Nyoe juga, ha? Dua. Jak bak kubu sigoe Jumat sigoe. Soe nyang jak bak kubu mak dan kubu ayah uroe Jumat, geubri pahala keu ureueng jak pahala haji dan umrah. Jumat, khusus Jumat. Soe nyang jak bak kubu ureueng chik uroe Jumat, nyan ureueng jak nyan geubri pahala haji, pahala umrah. Tapi khusus Jumat. Teungku, uroe Sabtu jeuet. Nyan lé ilôn. Uroe Jumat. Jadi tanong ureueng butoe ngon rumoh memang ada jak-jak droe. Nonton kuburan ada orang ni. Peugah dia, hana kajak bak kubu mak. Aku jak dah, hana jauh kubu. Jadi binéh rumoh dah nyoe, binéh rumoh mangat jak. Malah tu berarti nyang mati-mati tu, kat dalam tu, bak binéh rumoh ada uneun. Wah, lheueh meuninggai, lam uneun geupoh iték, geupoh manok, leubu gom. Pane éh mungken tatanom keunan kon buet, teuma that kubu mak bila geupoh iték. Tatanom keu rawi, ya, rawi rumoh. Sama, sama. Kon teupeu sabab bunoe buet iték lam uneun. Maklum tatanom rawi han geubeudôh lom teumalam. Bèk pikiran nyang gom-gom. Mungken ka beudôh dari kubu ka buet, ya, awak kah dah tanam kuah dong. Hana, ya, tu. Iji wasiat, iji na nyang payah taturut, na nyang hana. Kon mandum wasiat payah taturuti, kon. Ladôm mandum wasiat hana tu. Nyoe nyang maté-maté lôn, kupeugah bahwa kah mandum ka tanom lôn keudeh u Jawa Barat. Soe nyang mé nyang Jawa Barat nyoe? Muat Aceh hana saja. Hana payah ba, duek manyét-manyét lam pesawat, tanom di rumoh hama cit. Ha? Ha, kira dulu di Jawa Timur. Jadi hana mandum wasiat payah tapeuturot. Kecuali meunoe. Meunoe. Nanti maté tu. Ka bayeue tam pupuk bak mamak nyan tu. Nyan peuturot. Nyan leubeh nyan geupeugah nyoe kaya bayeue. Nanti maté tu. Utang lôn bak bang Maé geupupuk bak boh that. Utang sie ka meundah keu bang utang lôn jok lé. Nyan bayeue, nyan wasiat kepada wajib. Nah, ban, makanya kubu beutôi di rumoh, nyan mudah tahu. Teungku kubu jeuet tapeuteueng, jeuet taboh-taboh keramik, meunyoe lam lampôh droe hana peue-peue. Tapi meunyoe lam lampôh kuburan rumoh, hareuem. Karena 40 thon ukeue jeuet poh balek ateueh kubu nyan, 60 thon ukeue. Seucara ahli bumi, manyét lam kubu 60 thon ukeue ka jeuet poh laén, ka bak ka gadôh. 60 thon keu depan. Nyan ahli bumi peugah. Jadi, maséng-maséng na ahli droe. Maksud cara jak udang bak ureueng sering jak udang nak tanyong. Nak tanyong bak dokto cara jak udang na ibu jih. Jadi, maséng-maséng na ahli, ahli bumi bak ahli bumi, ahli corona bak ahli corona na nyang. Nabi Muhammad menular. Oh, lalat. Oh, bèk, di bèk pulang, ya, bèk mat, bèk mat. Peue nyang meunoe, Teungku mak lôn itu jilok lôn nyoe. Ureueng nyan hana desya. Hana desya. Kai balek-balek ngon seudeukah, kai tulok lôn nyoe hana meunoe. Hana desya. Tapi nyang balek-balek nyan beujujur. Peue beutôi karena beutôi. Meunyoe kon, theun po uroe kiamat. Manyét hana desya. Hana desya manyét. Maksud na meuninggai ureueng di lam tuba, hana meunoe, hana seumayang, hana meuwafat, hana dalam. Hana desya. Ya, desya nyan apa? Hana ubah lagi nyan rumoh duduk di lam kubur. Hana desya. Ka hai jeuet manyét. Heuh, ka desya mandum. Hai, wah, wah. Hana desya dah nyoe. Makanya ureueng nyang peugah corona beujujur. Meunyoe beutôi-beutôi corona, adak hana seumanoe, adak hana manyét, siré nyan. Sabab jih seumayang manyét beuna seumanoe, nyang hana seumanoe hana seumayang. Laén peugafan. Meunyoe ka lheueh meuseumanoe hana meupeugafan, jeuet seumayang. Tapi meunyoe hana meuseumanoe, hana seumayang. Sabab jih syarat seumayang beuka lheueh meuseumanoe. Syarat seumayang beuka lheueh meuseumanoe. Tapi meunyoe gohlom seumanoe, hana seumayang. Jadi ureueng corona hana seumanoe, tapi hana seumayang, cok, duek dah. Tapi nyang peugah corona beujujur, baru hana jicen uroe kiamat. Nyang baik. Makanya kubu beutôi meunyoe rumoh. Hanya kubu, ureueng kubu baca doa, beuh baca kuh phon. Phon doa baca. Allahumma laka sum, nah, muku je. Apa puasa gua menilai? اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. Bukan bahasa Arab, maknanya apa? Ya Allah, neujadikan kubu ureueng chik lôn saboh keubon daripada keubon syeuruga, bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Nyan, wah, nyan bahasa Aceh. Cok dam seutrok, seutrok keudroe di dayah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, lah, lah. Ya Allah, neujadikan kubu ureueng chik lôn saboh keubon daripada keubon syeuruga, bèk neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Lé takuh dua boh seutrok dah hôi ureueng kuh. Bang, neusambung. Mereka ho ya, wak mu lé. Puan ni mu lé. Anu teubang ureueng-ureueng malo. Gok nama dia yang hai pokok. Aneh meunan, kuh kubu keudroe, seumanoe keudroe, seumayang keudroe. Jadi seumayang manyét meuteurtib keuluwarga ilèe. Daimum. Daimum keuluwarga ilèe, ka biet-biet hana keuluwarga barô yue ureueng laén. Maka jih kamoe-kamoe teungku imum lam gampông hanjeuet dong yue lé imum manyét, tanyong lé aneuk-aneuk. Bèk lé nyoe ka ukeue nyoe sah beurapat dan beuteupat. Tanyong lé. Jadi nyang seumanoe-seumanoe manyét lam gampông, bèk jak ék di rumoh gob cok manyét seumanoe laju. Tanyong lé haba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan ureueng ngon tu. Nyan piôh. Gèt. Malu ngon nyan. Nyoe tu. Nyan, na kamoe. Antara gata nyan, na nyang jeuet seumanoe mak. Saboh hana. Jangan kamu manoe, dia mati, dia manoe. Hana na, hana mewah. Na keubiet-keubiet hana, baru tamong droe kamoe. Bèk ron ék juga dan igob na aneuk ipat tinggai bak dayah. Ineuk manoe jih ka na droe. Ineuk lakèe seumanoe keudroe, ka na mangat na droe. Maka jih ureueng seumanoe manyét lam gampông, peue agam peue inong tawar keu keuluwarga. Ka keubiet-keubiet hana keuluwarga, baru lagèe ureueng meunikah. Jih meunikah ka hana likeu lé wali, phon ayah. Meunyoe hana ayah, phon. Payah raba-raba bak nikah. Kadang hana boleh meunori raba nikah, hai bang hadir bubuk laju. Wali nikah phon ayah, meunyoe hana ayah kakek. Ayah-ayah. Meunyoe hana kakek, baru ikheun nanti uyueb lom. Ya kan? Nanti baru Abang, adék, ka keubiet hana adék, adék abang hana, adék barô adék yah. Ka hana adék yah, nanti ujong, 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 ujong sampai soe, ka keubiet-keubiet hana barô KUA. Bèk langsong KUA nyoe, kiban, masa jadi pintu ilèe, seutôt nyoe ilèe, na peue hana. Meunan cit manyèt, seutôt, ya, seutôt ilèe, hana. Aduh, meunan. Meunan cit taimum. Teutib lé, teutib. Taimum. Agak jeuet manyèt, ureueng poh kubu baca doa. Hari nyan ureueng watèe keuneuk maté. Ureueng nyang keuneuk maté kan peuduek jaroe di dada biasa ureueng nazak. Nazak bahasa kitab, nazak bahasa Aceh nazak. Kalau ureueng Aceh dak kokoh. Malam Baraah, malam Jumat. Ismail, heeh. Zainabun, Sibon. Ruqayyah, Iqayyah. Abdullah, Silah. Ureueng Aceh keunan koh-koh. Ha? Ha, ada ureueng nazak, nazak. Untuk jaroe. Nyoe nama ék lôn. Ureueng sigohlom maté, nyoe nyang lakèe idin. Ha, gaki uneuen, ipeuhabang gaki wie, ya. Tiep ureueng meuninggai. Hai gaki gaki, uroe nyoe tapisah tanyoe bandua, barokon saban tajak saban talangkah. Tajak bak gèt bak nyang hana gèt tanyoe bandua, lôn dikeue kah dikeue, lôn dikeue kah dikeue. Uroe nyoe tanyoe tameupisah dua, wahai gaki gaki, ila liqa yaumal qiyamah. Nyan gaki meunoe-meunoe. Jadi lagèe nyan patah. Tanda ureueng maté patah lagi. Itreun keudroe ujong. Ureueng nyang sakét meunoe, timang, aki jih timang. Nyoe kali lagèe jih, rot. Rot, nyoe kali lagèe jih. Adik beurah nyoe di bak jaroe. Hai jaroe rakui, uroe nyoe tameupisah bandua, barokon saban tamat saban taraba. Tamat nyang gèt nyang hana gèt tanyoe bandua, uroe nyoe tameupisah bandua, wahai jaroe rakui, ila liqa yaumal qiyamah, sampai jumpa hari kiamat. Nyan rot jaroe. Nah, mari. Ibadah nyoe ék bak punyueng. Hai punyueng rakui, uroe nyoe tameupisah bandua, barokon saban tadeungoe saban tasimak. Tadeungoe nyang gèt ngon hana gèt tanyoe bandua. Uroe nyoe tameupisah tanyoe, wahai punyueng rakui, ila liqa yaumal qiyamah. Le punyueng. Ibadah nyoe ék bak mata. Hai mata rakui, uroe nyoe tameupisah bandua, barokon saban takalon saban taeu. Taeu nyang gèt ngon hana gèt tanyoe bandua. Uroe nyoe tameupisah, wahai mata rakui, ila liqa yaumal qiyamah. Kami. Tinggai lidah ngon até. Nyoe meunyoe teumé lakèe idin, maté hana iman, naudzubillah. Nyoe, ha, teumé lakèe idin, nyoe. Nyoe kheun, hai até, uroe nyoe tameupisah tanyoe bandua. Meunyoe teumé lakèe kheun, ka habéh. Naudzubillah. Tapi na nyang teumé lakèe idin, lhèe boh sabab. Nyoe hati-hati, teukeudi na meusangka ngon sabab nyan, woe ngon sabab. Nyang peurtama, sabab teumé lakèe idin durhaka ngon mak. Nyang keudua, sabab teumé lakèe idin pajoh hareuem. Nyang keulhèe, sabab teumé lakèe idin peubuet desya rayeuk. Nyan contoh-contoh teumé lakèe idin lidah ngon até. Meunyoe teumakot, meunyoe yo, tobat ata nyan lé. Peurtama, durhaka ngon mak. Keudua, pajoh hareuem. Keulhèe, peubuet desya rayeuk. Desya rayeuk hana jak beuet, nyan desya paleng rayeuk. Keujeuet jak beuet hana wajéb jeuet, wajéb jak. Sami'na wa ata'na, duek deungoe. Habéh deungoe, "Sallallahu ala Muhammad." Itu kawan yang ka, ya, tak apa. Yang pun mulu buku dan. Tapi nyan ka geukira ureueng jak beuet. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an wala takun rabi'an fatahlik. Beujeuet kah ureueng seumeubeuet, meunyoe hanjeuet kah seumeubeuet kamé kitab kajak beuet. Umé kitab na hana kutoh baca, beujeuet kah ureueng deungoe beuet. Meunyoe ka deungoe han ka tem, cilaka kah, kheun Nabi. Tanyoe mantong keuseumpatan deungoe. Hai deungoe, na ureueng hana deungoe? Cari ureueng bloe. Ajak bloe, ajak aju. Duek aju. Sudah lewat nambung. Nambung. Pom, pom. Teungku yuk, jaga mana, jaga mana, mana. Sebab ureueng iji kan, ureueng kleueng ngon ureueng buta, leubeh lé maté ureueng kleueng. Ya, sabab punca masalah dosa kan bak mata. Bak mata punca masalah dosa. Meunyoe ureueng kleueng, lé mana deungoe. Aji meunyoe ureueng kleueng, ureueng buta. Bak meuteuna lagu-lagu band-band, cimé. Nyang jak ureueng buta, mulung kan. Kaya ureueng nyang hana deungoe. Di ureueng kleueng, ureueng ramé tapi hana nyang tuha. Hana nyang tuha hana deungoe. Tapi meunyoe ureueng teubleuet, dosa leubeh le. Karena dari mata turun ke hati. Dari mata turun ke hati. Jadi ureueng teubleuet tu. Makanya meunyoe nyang buta-buta, saba dan buta, uroe kiamat nyang leubeh awai kalon zat Allah di dunia. Ureueng buta saba. Jadi meunyoe ureueng pok ureueng mita seudeukah nyang buta, até tanyoe bagah luluh. Luluh tanyoe. Asai ureueng pok ureueng buta bagah luluh até tanyoe. Tapi meunyoe ureueng agak jih-jih bacut na, ada mujok-mujok, meupikiran laju. Péng mujok laju, tapi keuneuk mangat. Cik, ya. Cik, ureueng pok ada kali. Ha, mujok. Dia nyang bicara, kira-kira sedekah watèe ureueng jak-jak ngon ureueng inong, sedekah, bacut, meukheun, mah itu hikit. Makanya ureueng teubleuet ngon ureueng buta nyan leubeh brat ureueng teubleuet ngon ureueng kleueng. Makanya tanyoe jak beuet nyan dosa rayeuk hana jak beuet. Meunyoe yo lôn takot dilakèe di lidah jak beuet. Na beuet? Aduh. Aneh, mungkin jauh kan lalu orang dah. Nyan rumoh poh 7 meninggal poh 1. Hana tuwo-tuwo tu. Hana, hana tuwo. Sabab tu, tujoh muda dia gempa. Sabab pala dia pun hana tu. Nama kayu royak. Tapi lelah tu, nama kiamat. Ya Allah. Dalam majlis taklim tu, dia jak udang, teubiet hana jak udang. Abang jak udang, kuyo. Jak udang. Tunggu doa, belagu udang yang jak. Jadi, tunggu-tunggu doa, belagu udang, jak udang. Kan jadi ureueng hana jak beuet dosa rayeuk. Ureueng hana seumayang dosa rayeuk. Hana seumayang. Apa boleh dah, belum, Bang? Oh, doktor boleh dah. Belum seumayang, hai. Belum seumayang, boleh dah. Ureueng hana puasa, dosa rayeuk. Ureueng teubuka aurat, dosa rayeuk. Jadi, teubuka ni loro. Tiwo, tiwo. Ada kiban, singoh magun-magun, dia ada u rumoh. Boleh hana jok, ka dia dah ke, buka uji. Dengan kerja, oh, kalau apa saya dia, aku apa saya dia, kalau. Ha? Nyan ada di dua. Insya Allah, dosa teuhah oleh bunoe terhapus dengan istighfar. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Putih hana ureueng, pupuk saya dia di rumah tu. Rupanya saya dia kat cik. Ha. Ha, nyan ada tiga ke. Nyan insya Allah terhapus. Tapi meunyoe teubuka aurat tiep-tiep uroe, nyan ka jeuet keu dosa rayeuk. Leubeh-leubeh kaum hawa. Ureueng inong meunyoe neupeuduek ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribèe thôn lam neuraka. Sineuk, sineuk, ha. Sineuk neupeuduek ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribèe thôn lam neuraka. Ôk ureueng inong ka neukoh mantong aurat. Teukeudi neujak u keudè keunan jak peusari ujong nyang ka patah-patah. Nyan ujong nyan lakèe bak awak koh puwoe rumoh tanom. Hana keubah ilèe, aurat nyan hana keubah ilèe. Puwoe rumoh tanom. Hana payah lom bak lawah, hana payah maliah. Tanom mantong. Karena pakon? Ôk ureueng inong meukumat ngon meukoh mantong huköm aurat, beda ôk kamoe agam. Nyan, ka jeuet teubuka-buka ulèe dosa rayeuk. Kamoe agam, sôk lôn putong sabe-sabe, dosa rayeuk. Jadi, tiga gempa. Agak malam tu lôn tu, muyo-yo, rumoh bu, lôn, dia bunoe le. Masa boleh, apa yang dia SD dah bunoe. Tu aku selalu panjang. Pakon meunoe, untuk pakon, oh, ka iya meureuek. Geumpa dan ada pusat, butung, dan kawan, butung. Nyan meunyoe ada tiga-tiga meunan, insya Allah ampôn dosa deungon istighfar. Tapi nyoe ka bit tiep uroe iwoe keu dosa rayeuk. Nyan, nyang keudua, nyang ilakée idin lidah, durhaka ngon mak. Nyang mantong-mantong mak ngon ayah, woe jak lakée mak. Tacôm jaroe lé. Leubeh-leubeh nyang muda-muda, 15 mantong, nyang keudua lakée tiek mak lam mon. Muda dak saboh, nak pen, sithon lam mon tu. Lakée mak. Jadi nyang muda-muda bèk aneh. Pakon ureueng nyang peulahé lagèe nyan. Di aneuk dara pih lagèe nyan. Leubeh teuingat keu ureueng nyang tanyong sudah makan daripada ureueng nyang belum. Nyang tanyong sudah makan, pokok ingat, sudah makan belum? Pokok ingat. Nyang belum kan ingat, nyang belum kan ingat. Nyang tanyong sudah mandi, pokok ingat. Nyang kuhmon kan ingat. Nyang tanyong sudah bobo, pokok ingat. Nyang belum masuk kan ingat. Padahai nyang leubeh teuingat nyang jak u blang, nyang bloe breueh, nyang kuhmon, nyang bloe keuratah, nyang bloe kaso, nyan leubeh teuingat. Teuingat teuma ong nyan. Meunan cit agam-agam, nyang leubeh teuingat ureueng chik nyang peulahé, nyang bi susu, nyang teumanoe, nyang rhah ék, nyang rhah empat badan teuh, nyang boh beudak teuh, nyang surok ôk. Nyang peurayeuk di tingku, watèe sakét geujak lôn jalan geutulông bu labah. Mak geuha babah tanyoe pajoh bu. Cit lom inong dia geutulông bu rau pajoh ngon mak adék pajoh bu. Kok sedih cit ureueng inong sayang. Jadi abang-abang balah jasa keu mak peurayeuk. Nyoe na mudah rezeki bloe jih leubak meunak mak. Bloe dapur busok mak, cun nyoe lé. Ha, tu dah dapur. Alhamdulillah. Padum manyang, dua mak, tok yuk dia nikah cok dah. Buah di mak, lihat-lihat tu. Tapi cit-cit daripada ya yuk-yuk nyoe kan yang serba-serba tu yang kecewek. Pusok, pusok di leubak, pusok dok bajèe, na rot tu ka cek gok. Hanya di-di blok awak tu je lah. Péng habéh, di cek gok, di tu, di tu anak gok. Bajèe-bajèe babah. Bèk bodoh tanyoe. Kiban cit peuteunang mak. Peuteunang mak, peuteunang ayah, nyang na desya lagèe mak. Nah, teungku lôn mak hana lé, ayah hana lé. Tapi jameun mak ngon ayah lôn peunah durhaka. Bak lôn timang-timang na lôn. Peunah kukheun keu mak, peunah kuhina mak lôn. Tapi nyoe yo takot lidah ngon até takot ilakèe idin deungon. Oke, ban cara. Lôn tobat keu mak ngon ayah lôn nyang ka hana lé. Na lhèe boh cara. Nyang peurtama, setiap neumeudoa bèk tuwoe keu mak. Asai neumeudoa bèk tuwoe keu mak. Paleng kureueng, nyoe doa paleng kureueng. Nyang kuék nyoe. Meunyoe keu mak, Allahummaghfir laha warhamha. Meunyoe keu ayah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Kan? Apa ya? Hana lé ureueng. Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu warhamhu. Asai meudoa bèk tuwoe keu mak. Nyoe doa malam nyoe keu mak doa. Ya Allah. Nyoe bibit uroe babah, ya Allah. Uroe pangin, ya Allah. Ya Allah, nyoe kira aju apa kira Allah dah. Meudoa peugah bak Allah nyang nyoe-nyoe mantong. Maka doa keu mak bèk tuwoe. Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu. Teungku doa, Allahummaghfir li dzunubi, jeuet cit, kadang jeuet panyang. Panyang dah. Pertama, dua, cara tobat keu ureueng chik nyang ka hana lé. Seudeukah niet keu mak. Seudeukah, asai na péng tiek lam céléng, keureubeue niet. Sidroe kumpul seudeukah meulai dinar sampai leuhan kamoe niet. Asai céléng lewat buklu bukti. Nyan pahala ka awak tiek, tapi keu mak hana roh. Tiok gai, innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Niet tiok. Tiek péng siribèe, ya Allah, neubrôh pahala keu mak dan ayah lôn siribèe. Troh lam buku, meutuah boh. Mak ngon ayah weueh gudang ka keumah. siribèe seudeukah. Seudeukah peucocok bacut, 5.000. Meunyoe droeneuh mak-mak ureueng inong takot kuah beuleubeh-leubeh, cok tetangga, nyan pahala keu mak. Pane na hék tabong kuah tinggai kuah ulèe pih saboh tangong. Tinggai ceueng pih saboh timai lam mantèe lah. Sama-sama kuah, boh sira bacut cawa-cawa. Cok bangkong, boh jak tetangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak. Na kuah plik nampak. Alhamdulillah. Latèe kali ni, insya Allah, na putôh pahala ulèe plik nyang beumaklum. Pahala dapat. Ada dong, oh, yuk, keu tetangga. Nyang keu baci. Baju baci, kaya. Nyang rumoh nyan keu rambue, nyang ureueng panah mè ureueng kuah. Moh tanyoe nyang moh keu kaya. Aki brôk that, brôk that lé. Alèh gasien brôk lé. Brôk alèh gasien brôk that, nyang lé brôk. Tadi buka rumoh, bina rumoh ureueng kaya. Kok senang kan? Nyang peutama ilèe bak dua kapri. Hai bak dua ureueng kaya apa nyang lhèe meudeh, kapri bak dua lé tidak. Tinggai bloe raja dari itu, tinggai peugah pawa nyang kuboh gampông itu. Anak aman dah ya. Duek binéh rumoh ureueng kaya seunang. Ureueng kaya bloe gorden. Tak ka ayo. Ka hana geujok aneuk, bèk jamoe lam rumoh. Seunang. Oh, seunang. Geujok meunyoe na ureueng kaya sampoe rumoh, jak jok kuah. Jok kuah. Lagoe jok bukon, engkau payah, engkau beuci, dan engkau lam-lam, payah jak ulang. Lagoe engkau mangat. Tak jok tetangga, tetangga pakaya ureueng ulang dalam turi. Alah bah dan leuiek aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak, angkat kuah keu bacé. Syukur alhamdulillah ya Allah, kok seunang lôn that trép lôn pajôh keu bacé, tapi keu ramu lôn. Syukur ya Allah, seunang that-that lôn, ujoe keu bacé seunang. Uma ya Allah, kok hi jamak dan mun di jamun dari gampông. Kok seunang lôn ujoe kuah ka aja iban dia kat tu. Bèk pajoh lakoe. Seunang that. Geugeuh di TK bèk lé dua boh, sampai siat. Geujak u likot, buka kulkas, kulkas dua pintoe. Udeueng wan dalam ka kreueh. Panah mè udeueng wan, uku, ya Allah, aku mangat-mangat eungkôt, eungkôt ka lheueh mandum. Geutarek laju udeueng wan keu ilée. Tak nyoe udeueng nyoe puwoe peuron lôn, hana soe pajoh leumo lé. Nyan ilée nyoe ka kreueh-kreueh lam kulkas. Nyoe soe puwoe peuron tadi. Cok udeueng peuet kilo, puwoe lé nyang rumoh lé, soe pajoh 4 kilo. 3 kilo geumè ulèe. Tinggai 1 kilo lé, man 3 kilo udeueng wan, 80 kilo, 3 kilo, kuat 20. Woi, ka bloe bajèe gamis nyoe. Kira-kira kalau nak bajèe ko, keu bacé pun. Saboh bungkông keu bacé, gamis rumpok bloe. Ha, até gleh. Nyoe kon, bungkông keu bacé, bobok Melayu. Malah tu bobok guru gaya dah pun. Moh nyan. Tak jok buah-buah kira nyoe. Nyoe nyang video uroe. Ada nyang meunan. Kalau gaya ni kok gleh até, kira nyoe gaya nyang jahat, busuk. Makanya akai juga. Nabi geuutuskan keunoe bumoe, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi geubangkét keunoe bumoe, ipeugah akai ulôn. Akai muda jinoe. Geutuléh lam kitab Durus Salikin, ureueng geuakai bak muka ilée. Meunyoe muka manok yo, na bèk tanyong. Hai manok yo dilawan. Ni ong ata geuwoe nyang kai kheun mangat koi. Baru dia mati ni, Pak. Ilong nyang haba teh mi ong makai, cing nyan mungken kot kamoe lam gampông. Nyan su Honda mi ong ituri. Meunyoe Honda sering cit eungkot keu jih, ituri su, itanda jih. Weng, su Honda cing. Nyan itu nama dia mi ong ngon pakat. Nyan nak boleh pak wajib orang ka juri ulèe eungkot. Tapi meunyoe Honda hai peudong dipak mi ong, ada idong-idong yo. Itu mangat, meunyoe laki ka beliau dari roha. Mi ong nyan nanggroe. Maka mi ong Nabi nyang dipoh-poh, karena mi ong yatawafina, ditawaf sekeliling kamu, mi ong. Jadi kena biasa ican-ican bak jaklong, hana buka. Bulèe nanggroe, geureutok-geureutok dimaafkan. Sabab bulèe luruh keudroe. Nyang hana dimaafkan bulée takoe. Nyoe deungon éh cok meuténg thon ubonding. Nyan hana dimaafkan, bulée ata sajan nanggroe. Tapi meunyoe talurôh bak misai-misai, geutôk-geutôk dimaafkan. Kadang-kadang cit teungoh taseumayang, éh, teungoh hala. Seumayang dia kat peurumoh, baca Fatihah. Dia sama tapak meunoe kat situ jeuet miong. Jadi, mana kata-kata, geulét. Dia dah berbuat lagi, kan betul seumayang, kan meunoe. Mungkin. Masa seumayang lagi, aku senang lagi. Lalu meupeuliti, saya seumayang, geulét miong, kat éh, geulét ngayah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihis. Baca sabbihis itu, ya. Nyan meunyoe tujuan baca sabbihis untuk lét miong, bateue seumayang. Kadang-kadang niet lam até untuk lét miong. Banyak lagi nyang na payah lé. Malah miong, miong cék-cék, hidung plueng grok-grok. Nyoe dia tak sujud, ilok dah nyoe. Wah, tak sujud, nah, ilok bunoe. Wah, tak duduk tahiyat, kamu jumpa dah nyoe. Nah, miong ya. Maka kamu kena tak duduk dah ikut. Wah, nah, jubah nah, wah, itu, dia nak baca tahiyat. Insya Allah, ada minit mari. Ha? Banyak dia baca. Bèk siblah baca tahiyat, siblah mama miong, eh. Miong nyang jak tawaf kina di tawaf seukeuliling kamu, tak apa-apa miong. Nyang jeuet di tanda ureueng geuh akai ngon binatang. Nyang jeuet beuet akai. Jadi beuna seudeukah niet keumak. Jadi cara tobat ureueng syiek nyang ka hana lé, pertama doa keumak, kedua seudeukah niet keumak ayah. Keulhèe, meugöt-göt ngon ureueng nyang geukeubah lé mak. Soe ureueng geukeubah lé mak? Kakak, abang, adik, meugöt-göt. Nyang brôk-brôk. Nyang jeuet keu ilèe. Droe soe awai jeuet keu mak ngon jeuet keu aneuk. Soe awai jeuet keu yah ngon jeuet keu aneuk. Soe awai jeuet keu aneuk. Pat taduek? Lam rahim. Ha, nyang jeuet keu meunan rahim, dilindong aneuk lé rahim, dilindong. Watèe mak kandong geutanyoe jameun, mak na peunah geupajoh sambal lado. Dan mirah-mirah. Pu'ueng, ya Allah, pu'ueng. Di idong mak jeuet kandong geutanyoe 5 buleuen. Pajoh sambal mak. Tapi watèe trok lam kandongan, hana sapat sambal ngon aneuk. Ilindong lé rahim, ilindong. Meunyoe hana ilindong, sapat ngon sambal lé rahim dah nyoe. Ilindong. Lé mak kandong geutanyoe jameun geupajoh lincah lé mak, lincah, lincah boh salak piek. Pu'ueng. Akhé lé tamong lam kandongan hana sapat lincah ngon aneuk. Meunyoe sapat lincah ngon aneuk, lé rahim gigit lé nyoe saja. Dilindong lé rahim. Makna rahim peue? Gaséh sayang. Maka la tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureueng putôh silaturahmi. Han tamong. Jadi nyang na beungèh abang kakak adik, woe inoe jak lakèe meu'ah. Ladôm abang woe jak meuadik. Neujak rumoh adik droe ka lumpah jeuet dari, "Ayo leo, ayo leo." Awai leo, mana ka jak pajak lagi. Bèk, bèk meunan. Meunyoe adik ka lumpuh, jak. Udép honda-honda, bajèe-bajèe nyang ka hana lé beutôi lam dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pajan woe Medan, Bang? Woe Medan, Bang. Dah, rayeuk that. Bajèe hana lé. Hana lé, jok adik. Jok kah? Ka peumeu'ah lôn saleuem lé batin nyan dak beuh. Enggak, Bang. Tapi weueh Quran masuk kapal dan noh dan bagi ayo Quran. Tidak jangan ikut ni, nanti kena boleh pulau. Eh, ubah macam. Bunga adalah adung, sebab nak sakit hati Quran. Sejarah gawat bunga, betul sakit hati dulu. Nyan, buet-buet. Meunan cit kakak-kakak. Nyang seubeutôi jih adik beusadar diri nyang beusifat adik. Kadang-kadang meunan lom. Mak kan cari-cari udan di rumah raja awak tu. Kakak tu. Tak ada, ada, kawin, kena kawin deh. Kawin tu ada, ada, kalau mak suka gitu. Pemenang mak dia, belum mak yang mula. Woi dah, tanya keluar. Keluar, keluar, keluar. Ni, pakon dek? Bang, nak 20. Luma pang dalam pakak. Boh lembu sini. Dak jameun geutamong lam kama dak mo. Padahai bunoe jak keudroe. Inong nyan teungoh bak labeng nyan, nyan keuneuk bang keuneuk ngon po, mada hana kala dong. Demi tanyoe jameun kakak keunong teupeue bak mak. Malah kakak demi tanyoe hana pernah ka maén. Nyan ngon di jameun jak pakai maén talo, talo kalét. Jak maén talo kalét, ulôn maén adék lôn. Cok adék teungku mé keunoe mé keudéh. Nyan cukôp sakét, adék nyan jinoe ka hayeue. Ka jeuet keu dokto, ka jeuet keu camat, ka na péng, ka kaya, ka mewah. Kakak udép lam gampông tem pané, saboh hak beuh hai tutoe jok. Peue lôn. Jadi, asai kalian bagi, jinoe lom. Agak ngon gob, kadang ngon gob. Ji padahai seudeukah paleng le pahala, keu waréh droe paleng le pahala. Nyang peurtama nyang le pahala seudeukah, phon pahala seudeukah nyang paleng le pahala keu ureueng meununtut. Keudua, keu ahli waréh droe. Nah, nyang keulhèe keu aneuk yatim. Ha, fakir miskin. Nyan urutan seudeukah paleng le pahala. Nyang keujeuet keu keuluwarga boleh neujaweueb. Teungku jak treuk kujok keu kakak jeuet. Kalon ilèe, bèk jok ilôn lom. Peunjahat zakeuet lhèe, peunjahat. Peunjahat zakeuet lhèe droe, malah asoe nuraka. Nyang peurtama, ureueng kaya han tem boh zakeuet. Nyang peunjahat zakeuet nyan, asoe nuraka. Dua, ureueng jok zakeuet kon keu ureueng nyang hak teurimong. Lhèe, hana hak teurimong geujak cok. Apa lhèe kan? Ureueng kaya hana boh zakeuet, ureueng jok zakeuet kon keu ureueng nyang hak teurimong zakeuet, nyang keulhèe hana hak teurimong ka geujak teurimong zakeuet. Maka jih peurangkat desa lam gampông, 'oh watèe bagi zakeuet seucara syarak, bèk bagi ngon krueng meunasah. Ngon krueng mantong. Jok meunasah, jih cocok, jih cocok, jih cocok. Ngon krueng kan? Geujak cit tan kaya anggok rumoh nyan. Lalu salah jok. Nyoe masa kampung mah. Na nèk lam rumoh, sidroe ureueng teuk tinggai. Umu nèk nyan 60. 60 umu. Gobnyan tinggai di luwa rumoh, rumoh agak sederhana, hana kaca, hana ruku, moto dah. Tapi nèk nyan na blang keudua nalih. Hana ruku. Blang nyan gob jak, teugumpôh jeuet keuluwa. Lam sinalih, geupubloe, geupeubah péng, lam sinalih geupuwoe, geugiling-giling keudroe. Padé thôn 2015, 2015 macam bola meugiling. Geubeudôh ureueng jak jok zakeuet keu nèk nyan. Salah jok. Ka bak bunoe ngon krueng, nèk nyan cocok ureueng ka tuha. Padahai nèk nyan peureulèe péng siuroe 20 ribèe peureulèe péng. Siuroe 20 ribèe peureulèe péng. Sithôn 7 juta. Keukayaan nyan dua nalih padi. Dua nalih blang, padum péng. Dua nalih nyan tapeubloe sang na péng sekitar 500 juta. Teuma nèk nyan peureulèe péng lam sithôn 7 juta. Umu galét gobnyan tinggai 3 thôn teuk. 3 thôn ka 21 juta, keukayaan 500 juta kaya ureueng nyan. Ha, ka lheueh jok. Angkeu nèk-nèk nyang kira-kira na harta rumoh, teutok geuh-geuh keu jaroe. "Assalamualaikum, Nèk." "Waalaikumsalam." Nyang bak jakeuet, "Oh, bèk geulong." Hai nèk, jak, yuk, oh, bèk geulong, nyan kaya that. Nyan kana alfa di rumoh. Bèk geulong. Barokon cok Allah. Barokon nyang rupo. Malah nyan barokon rupo. Ngeubah nyang rupo macam barokon. Teuma nyan jakeuet hanjeuet lé. Bèk lé. Kan lagi yang berani. Duek meunan, duek meunan. Mucok kon pèh nyak tuléh ata lôn. Blang lôn di tiro dua nalé. Bukan, bukan, bukan. Hanya katanya. Meukeunong bahaya cit keu ureueng nyan 32 macam. Oh, ya Allah, nèk nyoe kaya gohlom. Ma program dah kujok zakeuet, cok ayue, ah. Maka jok, cok ayue. Nah, jadi nèk-nèk, peue nèk, peue nèk, kira-kira keudroe di rumoh, meunyoe kira-kira kaya, bèk teurimong zakeuet, beujaroe juga. Meunyoe hana neubeuet jaroe, pajoh hasé ngon padé nyan, preh uroe kiamat. Peunjahat zakat isi neuraka lom. Peujeuet padé pajoh lé tiku lam blang nyan, nyan nyang awak. Seubab, seubab. Memang nyan ka bala lé Allah. Tapi nyan hati-hati perangkat desa. Bék bagi datuk dalam tahu. Dan di tanyoe nyang model jok-jok uroe bilang nyan, bék pangka akak nyoe, kalau nilai kadang akak namuh di uroe muka manyang. Hana geujak sok sabab meugah pancuri. Dia geusok-sok jak bak Saudi, meudati mandum. Beli upah 5.000, bloe kami dati. Ha? Nyang keu tanyong ilée, na kaya. Jadi kak-kak nyoe watée ijok, dakeuet lé adék, kira-kira keudroe dék, dia jok lé keu kakak. Marang ka gasien nyan. Hana peugah-peugah bak kah mereka. Pakon? Ceuramé abang keumpat. 42 manyang cit. Laén, na jak-jak ulang di dada, jameun na keubah péng, na ulang dapur, toko saboh pat, pat, pat lima kurang bayar, Banda Aceh toko lôn na. Teupeu Allah kaya droe na. Na kadang nyang peugah na. Nyang keujeuet hana cok, teupeu barang kaho kira-kira ka mampu. Nyan, bukan lewat. Jadi, ureueng meunyoe bék lakée idin lidah ngon até, bék meusangkot lhée macam, bék pajoh hareuem, alèh nyan bék durhaka mak ngon ayah, alèh nyan bék peubuet desya laén. Pajoh hareuem pat, nyan pajoh hareuem. Lam gampông keuneuk teurimong péng, peue kheun, péng cok sijuta bagi sijuta tu. Ah, pajoh dulu. Alèh nyan gohlom, kaméng peuleueh, leumo peuleueh, keubiri peuleueh, pajoh bak boh. Cok leumo pulo, cok keubiri pulo. Cok keubiri pulo, cok péng pulo jakrong seumayang. 2 buleuen meubulée jakrong. Memang keubiri meubulée. Na, lalu na pajoh hareuem. Teungku, lam cok péng lam kantong lakoe na hareuem. Kalon ilée. Meunyoe lakoe beungoh hana geumeulanja, cok uroe hana geulanja, seupôt hana geulanja. Péng lam kantong, lam kantong nyan na péng 500.000. Pih peue hana geubloe, sapeue hana geubloe dari beungoh keu seupôt. Nyan cok di seupôt ka beulanja. Bloe beuh, bloe rambeueh, bloe gulée, bloe susu, memang mak dah. Jago turut di meja. Peugah lakoe, "Bang, bloe 1.000 deh." Bang geubeudôh, "Uma, mangat lah makanan." Seudeukah jariah. Tuju seudeukah, seudeukah bak Allah. Ha. Pajoh ya bang, pajoh bu, eungkôt rambut, ie susu, abéh pajoh. Teukheun bak nyan. Nyan kaya droe kok yah dah. Cok kan. Kan nyan mau tu, ha, tu. Salah. Ya, bang, pajoh nyan seudeukah jariah. Keupeue ya, bang, lu? Beungoh jauh uroe seupôt dan beulanja. Maka terpaksa aku tarik situ kau belanja. Nyan hana masalah. Pakon? Karena tacok nyan demi beulanja. Keucuali sép jeuet nyan cok, nyan masalah. Sép jeuet mandum. Rupanya, ban buka dompet. Oh, ijo mandum. Lakoe laén mandum. Tarék sipon, nak bloe daster. Ada jeuet lakoe. Rupanya péng gob, péng padé gob. Lé manoe-manoe jak jok péng gob, ban troh lé bila. Bang, nanti mau belum? Mana nak beli lé? Mana mau beli orang tu baru. Betul, bang, sini tu, nanti mau. Di guru dia orang tu, memang. Apa ni? Oh, apa ni? Pokoknya orang nak ada, semua boleh. Orang. Apa? Palu. Ka dalam petrol lam dompet. Hana ujong. Asai ka dah péng keunoe yue, nyan jikok pancuri. Kon kupeugah pancuri, kutanyoe na kacok, ku hana. Kon nyan ka jaweueb, hana ujong. Ku jaweueb péng nyan. Kacok hana péng. Hana péng ujong, hana pancuri, tuoh péng droe ujong. Jujur macam pakon? Hana. Bucong jujur. Ada nanti yang mana dapur jujur. Betul? Betul. Kayak apa dia ni, orang aku je. Bukan je, bukan je, bukan. Apa? Dengan dah semoga Abu Bakar mak masjid. Doa dia semacam itu. Lông kau. Ha, kamu tahu kan? Nyang bunoe dah tanya, nyang bunoe tu, pada bulan dia buat, abak Abu Bakar dan juga sini. Apa yang jawab? Padahai meunyoe jujur, pakon laju. Bai woe lakoe, soe jok péng? Lé u. Soe jok péng lom? Awak muda tu. Nyan tu jok daster trok uroe. Soe jak trok daster? Bèk, soe mangat jujur ngon murit. Jujur keu awak ngon seunang. Jujur seunang kamoe. Nyan dari ibu yang baik. Soe jok péng lom? Lom. Soe jok? Wai jok. Soe jok péng lom? Wai jok. Panggil lah, baik. Tapi orang orang baik lah kau. Nyoe meuleupeue, dah bajèe kan hak ureueng inong, meuleupeue kan hak ureueng inong, peuék kan hak ureueng inong, peuék kaya kan hak ureueng inong. Tapi dum na bantu ureueng, 200 péng, peue masalah. Cok péng meunan bri, hana peue, tapi rhah droe. Sudah kau kali ni. Ha, ni. Nyoe droeneuh cara nyang penting jujur muka meumamé-mamé. Beusenyum-senyum. Jadi ureueng inong senyum keu lakoe droe. Senyum macam ureueng agam. Lewat ureueng kèe-kèe, pung di lubang kèe gob. Kong-kong buet. Senyummu untuk suamimu. Kok senyum keu gob? Nama kok senyum keu gob? Sedekah. Senyum sedekah. Senyum keu lakoe. Dewa lakoe dia dalam muka ureueng inong datang ayu. Bom na, entah bunyi dah. Lanjut. Ciri-ciri ureueng inong neuraka, pertama, muka masam, lidah menyakiti hati suami, ketiga, tangan bakhil. Nah, keempat, bukan dengki, nyan ciri-ciri neuraka. Peugah haba sakét até gob, sakét até lakoe dan peugah haba, nyan ciri neuraka. Kacok andok dah, cok kau. Dah nampung kau goncang. Lakoe hana peugah lakoe, teungoh lakoe. Coba lakoe agak bangai tu. Nah, ureueng inong kira-kira lakoe carông droe bèk likeu-likeu lakoe. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ureueng agam peumimpin bagi ureueng inong. Beudroe carông kadang ustazah, kadang jeuet seumeubeuet. Walaupun jeuet seumeubeuet, nyoe kadang beulagak. Pahala droe ka tinggi bak lakoe. Jadi tu mentang-mentang droe ustazah, ka gak seumeubeuet beungoh lakoe di rumoh. Baik tu dia tu, oh, ustazah lom. Ka tu ustazah gobnyan. Buah na saudara, ya Allah, ina kampung, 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 na ka tu ustazah. Ustazah baru dia pahala kada syahid tu. Jadi selesai suami dia, baru nak seumeubeuet. Selesai suami dia, baru seumeubeuet. Nyang dua seumeubeuet lakoe teuduek meugreb. Mantong tu, ya, ha, tak manoe boleh kon. Dia bakoh nang, tang kong-kong, ha, kalau dia yang kuat. Cak, yang manoe, manoe. Bulan lakoe cok, andok tu nang tu bak ustazah. Di mana-mana, payah kau bilang. Pak Majid tu, Pak Pia tu. Semayang. Ada yang tu? Lah. Lôn ka lalu. Ini kau lôn. Budak kau lôn. Ustazah dapat kadang nak surah dia yang ikut. Tamat laju. Tamat dah. Tapi dia pergi ni nang. Allahu Akbar. Yang makmum lagu. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk miet deungoe tu, sot. Sot mulai dah salah kat pintu. Ka kiamat. Hai mak, dia mau mayah dia ke makmum kena buat. Beucara neuthat, beumalem neuthat, bèk neulingkeue suami. Ka deungoe, ka kodong, bahwa aku tak ingat. Meulingkeue, aku tak ingat. Nyang meucék janji, aku jadi makmum. Inoe dak tayue beupolo kan. Kira nyoe lakoe pun kira-kira hana jadi imum, cok rumoh memang sendiri. Bang Meudeh Imum juga. Alhamdulillah, masya Allah. Sok bajèe-bajèe tu, cok rumoh, cok rumoh rendah, ada jak. Oh, ada jak. Dia imum di. Imum ada meramah ni, jak ni. Ada lu lakoe ke, makin yuk, Pak Hasan, kau boleh lihat. Bos yuk tu, yuk. Ada dia juga. Ah, rumoh dia juga. Nyan jeuet dia. Jangankan dia imum, ke makmum dia tu. Saf berdepan dan berdepan. Oh, berdepan dia tu, dia pun. Ini yang bukan kata dah. Kaman. Ayo, mak, beri dalam. Ayo, Allah Akbar. Ureueng الضالين. آمين. Oke, ayat tu. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما عبدت ولا أنتم عابدون ما عبدت ولا. Ka tampung raja. Peurumoh ka ipreh, itu kok boleh mana tok. Ibu peurumoh teruk muat boleh. Makanya tanyoe suami, kira-kira hana tajak imum, cok peurumoh mé meuseujid. Baik, na galak hana linto teungku, nyang golom-golom kawin. Keunan mak na galak hana linto teungku. Galak, kira-kira na. Sabab kawin kawin mandum, ha? Adik-adik, nyoe peureulèe beuna teungku, beudôh jak beuet. Wa buleuen jak beuet, langsung woe teungku. Pulang dari-dari, teungku bang e beuet. Bang e jengok timang ada inang tadi. Awak baru, nyoe teungku. Paling kan? Mendiki baraya teungku. Tong di Bangalo. Hana teungku, di Baraya tok teungku. Ah, hana jak gula lé. Ka tamat teungku. Fakultas kedokteran, kebidanan, guru perguruan tinggi. Hana galak teungku, galak jak beuet teungku. Alhamdulillah. Dua go, cerita peuet go, dua go. Apa ada ilmu? Teungku lagèe, teungku laén lagèe buet Nabi. Koyok 16 nyoe sakét teutap Nabi gob. Meunyoe ék teungku laén, meuramah pasti lé gob. Sabab mungken ganteng teungku laén gob jadi pilihan Nabi. Ibu lé gurèe laén, kiban cit teutuka balèe nyan. Meuninggai lôn gurèe lé. Ah, kon-kon nama main bola ni. Teutap Nabi, eh. Uroe Jumat trok mak si dara nyan, si gadis jak saweue adék nyan. Ho minyak, jak saweue minyak langsung. Ho na si pulan ka kampung, si Baraya. Nyoe mi bak balè lôn, bak balè lôn. Kok malam bak balè lôn. Oh, alhamdulillah. Teungku jaga-jaga, ya, nyak lôn pulang blok, pulang blok. Nampak jaga abang nyan lom. Ha? Hana trép keumudian ka jak lakèe tunangan 2 thôn ibu ka woe gampông. Ka jeuet umi. Hai teungku 15 thôn ka jeuet umi. Kok tunang bahagia. Geutanyoe imum rasa. Allahu Akbar. Oh, malu pih dada ureueng. Ureueng inong likot dalam baju kat dalam kabin. Ha? Darah baru tu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, khusyuk merdu tenang. Darah baru likot kiban hati linto demo. Bak kak bibi sampai dua Fatihah. Fatihah dia baca dua. Pada rukuk dia, Allahu Akbar, apa dia baca Fatihah. Terlampau senang. Amat. Maka dia mak. Jadi nyang boleh peugah, meugét-gét ngon kakak beuradik, bèk cit durhaka ngon mak. Ka keuh teumé lakèe lidah ngon até, bèk teumé lakèe idin lidah ngon até. Teuh nyang meunoe, nyan keunan geubaca surat Yasin. Lé ureueng ka teuéh baca Yasin jih, Ar-Ra'du jih. Kalam Allah Qur'anul Karim, surat Yasin mula pertama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thôn yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit kamoe surat Yasin mulia, ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng hana sukreut hana teurasa. Baca Yasin. Soe nyang baca Yasin bak ureueng karab meuninggai, saboh huruf Yasin, Allah peutreun malaikat 10 droe malaikat. Huruf Yasin 3000 boh huruf. Teuma 3000 kali siteuk, trok na ka malaikat. Maka baca Yasin. Bak ureueng karab meuninggai baca Yasin. Teungku, ureueng ka meuninggai memang kiban cara jeuet tabaca Yasin mantong boleh. Teuma gohlom meupeusuci, hana hubungan peusuci deungon baca Yasin. Karena nyang beuet Yasin kon manyét, tanyoe beuet. Nyan, mana baca Yasin. Lheueh nyan, teusut nyawöng. Peuduek. Iji watèe tôb mata lalu tôb leuek. Lalu manyét leuek meumandang. Neupeugah meumandang mata geukalon nyawöng geuboh ék. Na nyang saboh peundapat geukalon amalan. Jadi, meuninggai ureueng na geukalon amalan. Jadi, meumandang mata. Maka jih meunyoe baru meuninggai meumandang mata, meubaca doa. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyan doa peuet mata manyét. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nyan doa nyan peuet mata manyét. Di doa nyan, peutrön manyét lam kubu pun doa nyan. Keunan watèe peutrön manyét ulèe, ilèe peutrön, baca nyan, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Lheueh nyan lheueh peuet mata cok peutamong lam kama. Seumanoe. Nyan seumanoe manyét nyang inong, inong seumanoe, nyang agam, agam seumanoe. Nyang bèk watèe seumanoe inong ka jak pakwa-pakwa droe dalam. Lanjut. Aurat dan ureueng inong seumanoe manyét watèe neubuet wilayah terhormat neupakèk sarong tangan. Watèe keunong wilayah terhormat, nyan pakèk sarong jaroe bèk teuseuntuh ujong jaroe tanyoe deungon wilayah keumuliaan. Jadi bèk mentang-mentang sama-sama inong jak uet laju bèk pakèk sarong tangan wilayah terhormat. Hai nyan seumanoe janazah bèk teulanjang, tôb ngon ija uet iyup ija. Hana teulanjang janazah, karena dia punya malu. Nyan tôb ngon ija uet ija. Teungku hana sarong jaroe teungku, hana sapeue teungku. Ka keuh lagèe ma. Uet di ateueh ija nyan, wilayah terhormat ateueh ija nyan uet. Nyang bèk teuseuntuh kulit ngon kulit ija. Wilayah terhormat. Laén wilayah babah rhueng nyang laén cerita. Nah, alèh ureueng seumanoe manyét babah bèk meucab, bèk tajam. Ladôm lheueh seumanoe manyét cerita. Ladôm ka gleh, kurang bodoh. Nyan, meunyoe model nyan seumanoe manyét, bèk bi seumanoe bak gobnyan. Karena membawa kepada aib gob. Buka aib gob dosa besar. Buka aib gob. Song, lheueh nyan cok janazah seumanoe peugafan. Lheueh peugafan peuduek cok janazah salat. Salat. Seumayang manyét, meunyoe manyét agam ulèe u keunong. U glé. Meunyoe manyét inong ulèe u laôt. Nyoe lagèe lôn dong. Tapi meunyoe ulèe manyét keudéh ulèe. Dan imum teuntang bahu, teuntang bahu. Meunyoe ureueng agam teuntang bahu lé imum. Meunyoe ureueng inong keudéh ulèe, dan imum teuntang pusat. Beda-beda ulèe. Teungku, gampông lôn, bawang malam nyan peuduek. Nyoe gong meunyoe inong di hak ulèe, manyét agam keudéh. Bawang malam nyan peuduek, sah, sah, sah. Bèk meudawa, sah. Beurangkaho ulèe sah. Asai bèk manyét teupeudong. Nyan. Teupeudong lagoe seumayang. Hak manyét ngon dua boh. Ha, sah. Man, teungku meunan neupeugah manyét inong ulèe u barôh ka? Hikmah, rayeuk hikmah. Karena dan imum ureueng inong teuntang pusat. Dosa ureueng inong leubeh brat ngon pusat watèe. Maka jih ngon saleuem peurtama abéh meunan babeh dosa manyét. Dosa ureueng agam leubeh brat ngon bahu gaki. Lagèe saleuem peurtama abéh meunan babeh dosa manyét. Hikmah jih meunan tafaul. Ha, artinya seumayang janazah. Nyang keunan jeuet keu peudawaan lam gampông. Ureueng geupeugah meunyoe ureueng meuninggai hana payah tasamandiah. Sabab ureueng samandiah hana trok doa. Jadi meunyoe memang hana jeuet meudoa keu ureueng maté, keupeue seumayang manyét? Meuseu geupeugah keu ureueng maté hana jeuet meudoa, hana trok doa, keupeue seumayang manyét? Jeuet doa seumayang manyét. Allahu Akbar. Takbir pertama. Meunyoe manyét agam, Allahummaghfir lahu. Allahu Akbar. Meunyoe manyét inong, Allahummaghfir laha. Allahu Akbar. Meunyoe manyét bencong, Allahummaghfir lahé. Lahé, lahu. Allahummaghfir lahu, ya Allah, neupeuamphon desya manyét. Warhamhu, neugaséh sayang manyét. Wa akrim nuzulahu, neupeumulia keuhadiran manyét. Mandum doa keu manyét. Peusi peugah doa keu manyét. Tapi meunyoe na ureueng peugah doa keu manyét, ka keuh seumayang manyét bèk hana peubuet. Allah. Kadang-kadang manyét tu. Bingung lé manyét nyang beudôh. Jadi, oh, jangan hana peubuet, han droe, han droe. Cuma sakét, kan? Teukeudi na, daleh pih hana. Meunyoe na lam gampông ureueng peugah han trok doa keu ureueng maté, meunyoe nyan, cukup na jai. Droeneuh peugah meunyoe ka meudoa keu ureueng maté, han trok doa. Han. Yakin na? Yakin? Na hadis? Dum. Na ayat? Leubeh. Tapi meunyoe ka meudoa keu ureueng maté, han trok. Ha? Makajih droeneuh na ureueng meuninggai, hana sama dia, nyoe. Iya, sama. Ah, ilôn hana peundawa ayah, hana peundawa haji, tapi ilôn buet peugah. Cuma lôn tanyong bak droe, mak droe ngon ayah droe mantong, hana lé. Droe mak droe doa. Droe apa-apa. Tapi hana lé, kan? Hana. Neumeudoa, neubuet jaroe keu mak awak nyan. Di samping mana? Ya Allah, ya Tuhanku, neupeurintah malaikat lam kubu, neupoh mak geuh nyang budak-budak, ya Allah. Nyang pasti tu, bèk maklum. Kan hana peurunoe Tuhan tu, kaum nyang maklum tu. Ureueng meunan-meunan, meunan, bukan dawa nyang meunan. Jadi, meudawa ngon ureueng awam, kan hana peurunoe masalah ngon ureueng awam, kan dawa. Jadi, meunyoe tameudawa ngon ureueng hana ileumèe, bak ujong-ujong na teupeu. Tuhan pasti langèt. Di mana Tuhan langèt? Allah kan bukan bertempat. Pokoknya langèt. Nah, pokoknya hana meudawa. Ada ureueng tameudawa na bahasa pokoknya, hana meudawa. Nyan meunyoe ka pokoknya, peureulèe lé ureueng pakat jak u kubon. Tajak u kubon lôn. Peue na kubon, pokoknya ka jak ilèe. Nyan hana peue jak, peue jengkol. Hana pastinya, pokoknya, ka pokoknya hana jak. Nah, jadi ureueng peugah hana trok doa ureueng maté bèk ikot. Kan saban pun Nabi hana kubur, dia sama dia, hana kubur Nabi. Hai mak meutuwah, nyang wafeuet Rasulullah, mungkin Ahmadiyah lé Abu Bakar. Nyang wafeuet Nabi, dan Nabi tamong lam kubu, tamong malaikat Mungkar wa Nakir. Baru tamong bak Nabi, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Bak Nabi tanyong, jadi Nabi, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" Soe Nabi gata? Hai lalu Nabi. Punya. Jadi, nyang wafeuet Nabi, gimana sama dia? Dia doa sama dia, cocok sama dia Nabi. "Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi." Ya Allah, jikalau-lah ada dia orang yang baik, maka tambahkanlah. "Wa in kana musi'an fatajawaz anhu." Jika ada dia orang yang bersalah, maka maafkanlah. Keu Nabi lagèe bersalah, kawan dengan tu. Maka jinoe agama dia hanya kata nyang Nabi, "Allahumma in kana musi'an fatajawaz anhu, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz anhu." Makanya hana cocok nyang na baca keu Nabi. Apa? Ah, rahmat. Hana butuh keunoe bak rawi na, keunoe butuh kita rawi. Ah. Na butuh nomor nama? Ha? Na tu. Wah, itu kok dong. Kamu nak boleh makan lagi. Tinggi lah tunggu. Hana masalah. Nah, oke. Jadi makanya terjadi doa-doa samadiyah pajan. Terjadi peugöt nujoh pajan. Terjadi peugöt 30 pajan. Terjadi peugöt khanduri 40 pajan. Terjadi peugöt khanduri 100 pajan. Nyan mandum terjadi abad ketiga. Masa Atha abad keuhai. Nyan, jadi masa Nabi hana nujoh. Hana peubuet seutôt masa Nabi hana nujoh. Ureueng inoe nyang hana peubuet Nabi hana peubuet. Nyan katanya Nabi na geumat HP. Oh, nyan masalah donya. Nabi na geuék payo. Oh, nyan masalah donya. Bék keunan. Makanya ikot ulama leubeh seulamat. Nah, bukan lé. Tamong lam kubu. Meunyoe aneuk meutuwah, watée trok mak bak binéh kubu, baca "Inna anzalna" bak tanoh. Cok tanoh bak binéh kubu, geukulik-kulik ubé boh rông-rông. Meulhée nyoe, baca "Inna anzalna". إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Baca tujoh keu baca. Cok tanoh, peuduek bak ulée, bak gigém, bak gaki. Tôb kubu, leupah tatôb kubu, geutamong malaikat Mungkar dan Nakir. Geuteumanyong mulai phon geutanom sampai 7 uroe. Maka 7 uroe manyét lam kubu dahsyat. من ربك ومن نبيك وما دينك وما إمامك وما قبلتك وما توحيدك وما معرفتك وما إخوانك. Jaweueb. Hanjeuet tajaweueb, geupoh teuhah rot ulée, rot gaki teuhah deuh azeub neuraka. Meunyoe jeuet tajaweueb, teuhah rot ulée deuh keuindahan syeuruga. Jadi, nyoe masalah jaweueb, adak tamapai that pun hanjeuet. Keudua na pai, "من ربك؟" "الله ربي." "ومن نبيك؟" "محمد نبي." Oh, tu dah kubu, "من ربك؟" Teulong. Padahai aku kotek mapai lam donya bak jih nyoe. Iji jeuet tajaweueb nyan kon ngon tamapai. Ngon peue cit? Ngon amaliah. Watée banyak beuramal, Allah ka rida. Watée rida Allah, peue mantong peurtanyaan mandum seuleusai. 7 uroe geuteumanyong. Brat. Meunyoe kafé sampai 40 uroe. Nyang hadih inan Teungku meutuwah. Geuteumeupôh lam kubu, tiga poh 70 hasta meuhak, tiga poh. Puang geupeuduek. Tungkat Mungkar dan Nakir, tacok ureuëng lam donya tayue beuet tungkat han ék beuet, ubé na tungkat. Ureuëng lam donya tapeusaho mandum tayue beuet tungkat Mungkar dan Nakir han ék beuet, ubé na tungkat. Nah, kan? Aleuh geutanyoe mandum na ureuëng lam kubu. Ya, ureuëng. Geukheun malaikat Mungkar dan Nakir, "Hai manyét, ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureuëng agam dikeue kah? Na ureuëng geudong lam kubu. "Ya manyét, soe ureuëng agam dikeue kah?" Teumanyong bak langét, "Ya Allah." Meujaweueb lé, "Ya malaikat, haza Muhammad Rasulullah." Nyang dikeue lôn Muhammad Nabi Rasulullah, Nabi lôn, Nabi lôn. Rupanya kubu na mulod. Kon tanyoe mantong mulod, kubu-kubu na mulod. Keu dali mulod kubu, lam kubu na peurtanyaan teuntang Nabi. Nah, jadi kok rindu tanyoe jeuet umat Nabi, kita kena mulod, kita kena jeuet nyoe. Kena jeuet mulod, kita kena nyoe, jeuet nyoe. Tapi buah bid'ah, ha? Nyang buah-buah jua mulod-mulod tu. Nyang ka turun ureuëng buah, nyang tak boleh. Ada makna buet nyang gèt donya akhirat, buet laju bèk peurunoe peurunoe. Luqmanul Hakim ka pernah geupeureunoe nyan. Hai nyak, peue ayah, meunojak. Luqmanul Hakim, Luqmanul Hakim awai that geuseubut lam Quran. Keunan surat Luqman. Hai nyak, meunojak. Peue ayah? Peue ayah? Ayah geupeureunoe donya bak kah nyan? Jeuet ayah. Geupeureunoe donya bak kah. Jak bak likot, jak cok muda saboh, lam mulut, lam teupông. Cok muda. Tiga puluh. Nampak muda ayah? Oh, tajak. Tajak udeb lam luwa. Tajak utang, tajak luwa. Jeuet ayah. Cok aneuk miet, tuhui dulu. Kemudian Luqman lagi, muda, muda. Aneuk miet, ibu jari dia. Trok bak limpang jalan na ureuëng duek-duek. Jitunyok, na ukak agak payah. Aneuk manyak ukot geuyue buet, droe nyang tuha lé watèe hana cam wéo. Trok bak sumur keumudian. Nyak, peue na ka deungoe tanyoe? Na ya, ipeugah droe na ukak. Peue jeuet nyak? Hana lôn ék watèe nyoe woe bak lôn, bak lôn kubu droe ka tuha. Ha. Meunyoe meunan boh ék kubu. Meunyoe aneuk ék watèe kubu nyan. Lôn bak jalan ka nyan. Na kai manyak nyang muka lah. Kai teupeu yah itu hai, woe ék na watèe. Trok bak teumô keu peudong lom, na ka deungoe nyan ya. Putra, lôn keumah na utak ya. Ka lôn yah dua ni, pakon na? Dipeugah, droeneuh tuha, kuyue lôn ya kuyue wajah. Meunyoe meunan hana, kiban budak ié meutuan, ya, salah. Budak ié meutuan. Trok deungoe jak-jak, aneuk mandua geuda-geuda. Aneuk geuda saboh, berdua, meunan jun. Trok bak teumô keu peudong, peue na ka deungoe? Ayah hama dua dan uda. Peue jeuet aneuk, hai saboh uda ka ék dua. Kiban cit ayah, meunyoe meunan hana, inoe ka treun mandua. Ka treun mandua, kah jak ikot, lôn jak ikot, meuca bak teumô. Trok ngon kok ureueng, ka kriet malée kriet. Cok uda hu, ka jak ék sidroe mantong, ka hana ék mandua. Trok bak teumô keu peudong, peue na ka deungoe? Ayah. Neuék droeneuh peugah hana utak, kuék lôn peugah hana utak, taék mandua, mandua hana utak, tatreun mandua, mandua salah. Nyang beutôi kiban cit ayah. Ayah nyoe keuh nyoe kupeugah bak kah donya, nyoe keuh nyoe donya. Nyoe kupeusan bak kah aneuk, adeuk mana buet nyang gét donya gét bak kamoe meuteungoh. Meunan mantong mat. Asai kira mulod nyoe gét peubuet, bèk peuneumeung bid'ah, bid'ah bak-bak. Jadi, meusambông lom bid'ah asoe neuraka lom. Nyoe nyang panitia neuraka ya, Bu. Ka mudah geulok neuraka. Ha, peubuet nyoe mulod. Teungku soe mulod phon ilèe, teuk kadang na ureueng dawa-dawa lam blang hana peurunoe jaweueb sabe-sabe, kadang pukon pièh-pièh watèe. Nyang peugét maulud phon Rasulullah, nyang peugét maulud peurtama Nabi Muhammad. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin? Nabi geujaweueb, "Dzaka yauma wulidtu fi," uroe Senin uroe lahé lôn. Lôn puasa uroe Senin kareuna lôn agungkan uroe keulahiran lôn. Maka nyang peugét uroe lahé Nabi phon Nabi nyang agung-agungkan. Jeuet keu peurtanyaan meunoe. Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi ngon geupuasa. Nyang keujeuet sampéng Tuhan mantong puasa Senin. Nyang puasa Senin karena Nabi geupuasa Senin geupeurayeuk uroe lahé droe Nabi. Puasa Kamis, puasa karena teuhah pintoe syeuruga. Uroe Kamis, uroe teuhah pintoe syeuruga, maka sunat puasa. Bèk syeuruga teuhah, babah bèk teuhah, teuhah makanan lam. Maka jih uroe teuhah syeuruga, uroe nyan trok babah. Uroe Senin, uroe rayeuk, uroe lahé Nabi. Nyang jeuet keu peurtanyaan, puasa Senin Kamis, peue masa Nabi trok, peue sampoe Tuhan? Puasa Senin, peue masa Nabi sampoe Tuhan mantong, peue memang masa Nabi mantong, Tuhan Nabi? Sampoe Tuhan mantong puasa Senin, kan? Lagèe puasa Senin meuulang-ulang kali sabina, meunan kheueh maulud meuulang-ulang sampoe kiamat. Hana habéh-habéh. Nyang peugah maulud phon Nabi. Sabab geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" Pakon puasa Senin? Nabi jaweueb, "Dzaka yauma wulidtu fi," uroe Senin uroe lahé. Maka bèk peugah-peugah maulud nyoe hana dasar. Cuma ureueng nyang hana benci keu Nabi saja hana galak maulud. Makna maulud lé, peue makna? Makna maulud lahé. Mauludun Nabi, kelahiran Nabi. Maulidin Nabi, waktu lahirnya Nabi. Jadi makna maulud lahé. Mungkin ureueng ulok-ulok mulod ka salah. Oh, mulod-mulod, cit makna. Maulud, maulud lahé makna. Maulud lahé makna. Padahai tu, oh, mulod-mulod. Jadi makna apa? Oh, lahé-lahé. Ha, kena pun lahé-lahé. Berarti oleh itu, oh, lahé-lahé. Berarti ni hana galak lahé Nabi. Nyang hana galak lahé Nabi, tok Iblih. Laén lat patat kaya batèe, trok bak cunguk kurèe seunang lahé Nabi. Nyang beungèh lahé Nabi, tok Iblih. Jimoe Iblih di dayah. Beungèh lahé Nabi nyang na moe tok Iblih. Ureueng ka lakèe pèng untuk mulod tumoe, hana pèng nyang po nyan. Sabab nyang na moe Iblih. Laén meunan batèe, batèe. Tapi Halimatus Sa'diyah geucok Nabi geumè lam lingkoe gak puwoe Meukah. Adak geupuwoe u rumoh Halimatus Sa'diyah, cok lam mimpi lôn geupuwoe. Nyan batée dalam jalan di Nabi lôn. "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Rasulullah." Batée-batée. Batée-batée. Sampai Nabi geupeugah, "Aku pernah menghafal, aku teringat ada batu di Ka'bah, satu batu yang selalu mengucapkan salam padaku." Nabi na batée jineuk sabe-sabe jisaleuem keu Nabi bak Ka'bah. Maka Nabi bak teuingat keu batée nyan. Dum batée Nabi jisaleuem keu Nabi teuingat Nabi sabe-sabe, apalagi tanyoe nyang kon batée sabe-sabe saleuem keu Nabi. Maka Nabi hana geusia-siakan seulaweuet tanyoe. Nabi hana geusia-siakan seulaweuet umat. Asai taseulaweuet keu Nabi, Nabi langsung geubalah. Makanya kerinduan tanyoe kepada Nabi. Tapi beuna cinta dia, beuna cinta rindu, rindu baru jumpa. Meuseu rindu-rindu hana jumpa, rindu bohong. Ureueng asai ka rindu ingin jumpa. Ya kan? Ngon muda pun rindu, lôn umat Himalaya ni. Di Malaysia bak Malaysia kan mong thon. Ipeugah di bangun. Kok rindu umat. Dia dengar, "Pak mak kah?" "Bohong. Muda rindu. Rindu." Bak abah rindu. Meunyoe ka rindu, ka cok péng bak ATM, ka blok paspor ka jawoe. Oh, rindu, rindu bohong. Ini meunyoe rindu, ingin jumpa. Sampai Nabi neukheun, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani," soe nyang kalon lôn dalam mimpi, maka sungguh dia melihat aku, kheun Nabi. Soe nyang pernah kalon Nabi lam deungon, nyan asli Nabi. Asli Nabi nyan, bukan reka-reka. Sabab Iblih hana jipeurupa Nabi, hana jipeurupa Nabi Iblih. Jadi, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, nyan asli Nabi. Rindu kan? Dumnoe kamoe na pernah meulumpoe keu Nabi? Gadok kamoe. Awak na? Awak na. Na lumpoe. Tak boleh tapi ini dia. Ini dia membuang. Ini menurut ingat, menurutnya ini lumpoe. Menurutnya teuingat mé lam lumpoe. Beutôi jih peue nyang lôn teuingat lam lumpoe, nyan mé lam lumpoe. Meunyoe teuingat keu Nabi, insya Allah. Tapi ureueng meunyoe teuingat keu Nabi, seulaweuet tiga. Rabi'ah Adawiyah, seulaweuet keu Nabi siuroe seumalam 5000 droe. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah kiban nyang model tu? Hana. Paléng-paléng leuhô lhèe goe, asa lhèe goe, mugreb lhèe, isya lhèe, suboh lhèe. Lhèe kali limong, 15. Koh suboh hana teuka, tinggai 12. Koh asa ilang, tinggai ureueng. Ya Allah, ingin bertemu dengan Nabi. Seulaweuet lhèe ureueng goe. Jadi seulaweuet beuseuring. Ada yuk, yuk. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Baca satu. Saran semula. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Oh, ya Allah, seulaweuet. Blang teutôp, seulaweuet banyak, peunyakét pulih. Malah nyoe ureueng sering teuingat keu Nabi, keunan lé Nabi malam keujang-keujang, masa Aceh keurawat. Nah, ureueng malam, jikok lagi. Nyan meunyoe ureueng keurawat, geuyue seubot ureueng nyang paleng tacinta. Insya Allah pulih. Toh. Pula kau pun. Mungkin lah kau. Pula kau. Kadang-kadang ya lah kau pulmo. Kena dia gila mau pulmo. Kau pernah boleh tunggu, hai guru yang paling cinta. Yang paling tacinta yaitu Rasulullah. Asai gaki ka keurawat ka keujang-keujang neumat neuurot-urot neubaca seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, nangku keurawat dak urot dah berat. Seulaweuet ni nyang beuingat. Salawat berbanyak. Nyang baik dua, salat, salawat, salat, salawat, salat, salawat. Nah, rindu keu Nabi. Maka lam buku na maulud. Tanyoe bahagia buka maulud. Mudah-mudahan sepanjang jalan bulan ada ribut, ada ribut. Merayakan Maulud Nabi. Bahagia, senang. Tapi ada tapinya. Cara peugah maulid, pertama ikhlas, kedua bék na péng hareuem, keulhèe bék melalaikan wajéb, nyang keupeuet bék na maksiat. Bék gara-gara maulid tinggai seumayang ka meurubah. Nyoe na nyang ka lheueh seumayang, na nyang gohlom. Aneuk muda meunan cit, bék abéh dakwah jeuet ka lé. Keuneuk kali siap. Ai, malam na weh, kira ayu, bai kira bangun. Hei, nyoe na, nyoe na. Nyoe dah buat buah bunga gop nyoe. Hei, main cari. Tengok main cari, tengok. Gara-gara maulid tinggai seumayang, murka Allah. Maka pemuda meutuah, dubnoe ilah daya gata. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Soe nyang seudia teumpat bak teumpat jipeubuet taat, ureueng seudia teumpat teubiet pahala. Malam nyoe meutumpôk pahala keu panitia-panitia. Maka pahala nyoe bék sia-sia. Salatlah, salatlah, salatlah. Hana treb, hana treb. Teungoh nyoe ya, pinah-pinah bak leupo, bak leupo, ya utok ni. Allah. Seumayang gohlom bak idong cok ya wajéb-wajéb ni. Nyang baca-baca lé monggo. Takbir, Fatihah, tahiyat, seulaweuet bak tahiyat, saleuem, monggo nyang baca-baca. Teungku, mana sini bah ni? Nah. Hana ukeue jeuet. Jeuet. Nyang baca-baca mantong monggo. Wah, ni, ayo seumayang. Iya, ayo seumayang. Parah lah. Ayo, ayo, cok. Ayo, seumayang. Kalau enggak, jangan seumayang. Memang meunyoe pukul nyang babeh-babeh, nah, ni dah tubuh. Mandang-dang idong, coba-coba aja. Sireuk saboh watèe tinggai seumayang 72 boh laôt neuraka geutanyoe. Meunyoe tinggai seumayang bala 15 boh bala geubri lé Allah. Kalon lam kitab Jawaqi' Jawahir, 15 boh bala keu ureueng hana seumayang. Nam boh geubri seumasa di donya, lhèe boh watèe keuneuk meuninggai, lhèe boh lam kubu, lhèe boh watèe uroe kiamat. Bala beuncana keu ureueng hana salat. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phôn that peuriksa uroe kiamat salat, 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 salat. Maka salat bèk tinggai-tinggai. Maulud keu Nabi bahagia, seunang. Nyang maulud keu Nabi pertama Rasulullah. Hasil negara lahé Nabi beda dengan lahé nyang laén. Lahé Nabi ka lheueh meukoh dalam pusat. Nabi watèe lahé ka lheueh meukoh dalam pusat. Tanyoe ban lahé mubu dalam pusat. Nyang cok udeb geukoh lé. Mana nyang hana geukoh dalam pusat? Nyan hana payah bloe lagi. Tinggai cok balek keunoe, cok keunoe lom. Tapi Rasulullah watèe lahé ka lheueh meukoh dalam pusat, subhanallah. Akhirnya Rasulullah watèe lahé ka lheueh meukhitan, hana payah khitan lé. Akhirnya Rasulullah watèe lahé meusungkur sujud. Geubeudôh, bukan, lamiet geumat Nabi keuneuk balek, han meubalek, meukeumat jaroe Nabi karena Nabi dalam keadaan teusungkur, geupeuduek ija baru teubalek, geutôp nyan. Akhirnya watèe lahé Nabi Ka'bah jimeusu. Ka'bah batèe, lahé Nabi meusu, "Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, qad ja'akum minallahi nura." Jimeusu Ka'bah. Beungoh lahé nyoe peue na su. Pukul na yum mah. Kamu tu. Pukul na yum mah nyang tu. Lahé Nabi mandum seungab nyang na batèe batuan di musoh. Alèh nyang beungoh lahé Nabi, ya Allah, apui nanggroe Yaman padam. Subhanallah, keajaiban lahé Nabi. Maka kubahagia tanyoe peugöt maulud. Nyang paih bèk abéh-abéh teungoh maulud, maulud, maulud. Tapi syarat maulud bèk gadôh. Supaya dapat pahala. Bèk na maksiat, bèk ikhlas, bèk rôh péng hareuem, bèk meulalaikan wajéb. Amin ya rabbal alamin. Lain kali tasambung lom, mak. Insya Allah. Jinoe leumbot jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe. Ya Allah, ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya gurée kamoe, ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang na meunyangkot hak deungon kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukminin wal mukminat, wal muslimin wal muslimat. Ya Allah, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah, neubri taufik dan hidayah keupada kamoe. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, kamoe sangat rindu keu Muhammad. Kamoe sangat sayang keu Muhammad. Kamoe sangat cinta keu Muhammad. Panghulée alam, Rasul junjungan, kekasih Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe beusajan gobnyan, ya Allah. Ya Allah, neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang galak seumbahyang. Bék neujadikan kamoe nyoe mandum ureuëng nyang tinggai seumbahyang. Ya Allah, deungon beureukat buleuen Maulud nyoe, ya Allah, neupeujeuet mara bahaya beuncana peunyakét wabah corona, ya Allah. Ya Allah, neumudahkan rezeki nyang hadir keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri beuseulamat iman kamoe dunia wal akhirah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, kadang salah silap teupeh até dalam penyampaian. Kalam bak lôn bri contoh kureueng menyenangkan dan peumeu'ah. Insya Allah lain kali tasambong lom. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.